La vidéo ass-ayi deg-s snat n tmucuha. Tamɛayt neɣ tamacahut tamezwarut, d anwa i tt-yuklalen? Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ umdan. Tamurt-ayi iḥkem-itt yiwen n sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi. Sselṭan-ayi neɣ agellid-ayi d ufhim, d uḥdiq, irna d aɛeqli. Iḥkem tamurt-is akked ugdud-is d cceɛb-is s tmussni akked teɣdemt neɣ leɛdel. Ur ibɣi ara lbaṭel, ixdem tamurt-is akken iwata, iḥemmel cceɛb-is irna ixdem-as lxir, ula d nutni daɣen ɛuzzen-t, ttḥibbin-t, ḥemmlen-t mačči drus. Tikwal ticki yendekma wul-is, idaq lxaṭer-is, yeḥdaǧ ad ibuḥer ad ikkes f wul-is, itteffeɣ f ṣṣraya-ines ad ibeddel lhawa. Isɛa yiwen uɣerrabu iɛedda deg teflukt ur iwiṭ ara d lbabur, ittawi did-s imcawren-is, iqeddacen-is, iɛessasen-is, imnawlen-is, ittarran-d i s-d-in uqerruy-is, d acu kan ur issibɛid ara nezzeh f tmanaɣt, f lɛaṣima-ines. Armi d yiwen wass deg wussan, inna-tt-id uqerruy-is ad iffeɣ daɣenni, ibɣa ad ibuḥer ad ikkes f wul-is. Akken i yuɣ tanumi, iwwi did-s tarbaɛt-is daɣen, yerra imcawren-is, iqeddacen-is, iɛessasen-is akked iṭebbaxen-is, iṭṭef aɣerrabu-ines, inǧer abrid-is deg yilil, deg lebḥer. Dɣa netta akken i d agellid, heggan-as-d amkan-is f ddemma ɣer zdat. Heggan-as-d din idebder ɛlayen issan illuktan, akken daɣen i heggan sin imukan i d-izgan ddaw-as ad qqimen fell-as imcawren-is. Deffir-s llan iɛessasen akked iqeddacen i yesselḥawen, i yesseddawen taflukt-nni s telwaḥ-nsen. Akken daɣen i tella texxamt dinna i unawel n wučči. Xersum ayen ara yeḥdaǧ akk sselṭan neɣ agellid yella dinna. Ihi mi yeqleɛ uɣerrabu-nni yedda deg waman, agellid-nni ittmeslay netta akked imcawren-is f wayen iɛnan tamurt. Yiwen deg iqeddacen n ugellid-ayi ɣer deffir, d yiwen n widak i idemmren aɣerrabu-nni s telwaḥ-nni n usɣar i wakken ara iddu deg waman ad ibɛed f uftis neɣ f rrif n lebḥer, yufa-t-id lḥal iɛya ixaxet teccef-it-id tidi. Irra-d lwelha-ines ɣer ugellid-nni akked yimcawren-is mi ttmeslayen wagar-asen. Iẓra-ten qqimen abeḥri tili, ttmeslayen, ttqeṣṣiren, ur ɛyin, ur nɛettaben, ur ten-yuɣ ucemma, maca am netta akked yirfiqen-is ɣer deffir. Ismuqul kan ɣur-sen, ittxemmim, iɣaḍ-it lḥal. Iɛedda imeslay-as-d i urfiq-is illan zdat-s akka s kra kra. Nni-as: "Wali, wali ay ameddakel, mačči d lbaṭel yeɛni tura wayi? Nekkni aql-aɣ terɣa twenza-nneɣ dayi, neɛya nexxaxet, iffeɣ-d yiles-nneɣ. Widak-ayen tura ittmeslayen d ugellid irra-ten d imcawren-is. Ur xeddmen, ur geddmen, tetten gganen, tteṭṭsen. Ha-ten-an qqimen abeḥri tili, taḍsa n ccraḥa, ur ten-yuɣ ucemma, lameɛna uggaren-aɣ, ɛeddan-aɣ deg lexlaṣ, deg leqder, deg kra yellan. Yak nutni d imdanen, nekkni d imdanen. S wacu yeɛni mmugen axir-nneɣ? Awah, ulac taɣdemt, ulac leɛdel deg ddunit-ayi." Aziɣ kra yettmeslay akken ɣer deffir, agellid-nni yefka-d tameẓẓuɣt, yesla-yas-d akk d acu i d-inna. D acu kan, yessusem, ur s-d-inna uma d awal, iǧǧa-tt kan deg wul-is. Irra iman-is am akken ur d-isli ara. Xersum aɣerrabu-nni ikemmel abrid-is deg lebḥer neɣ deg yilil, armi d-iẓra ugellid yiwen umkan i s-iɛejben f lebɛid. Iban-as-d d acebḥan, d azedyan, deg-s ttjur, iwehha-yasen-d imir ad rren ɣer din. Lami wwḍen ɣer teftist-nni neɣ la plage-nni, iqeddacen-nni ṭṭfen-as-d afus i ugellid, rsan-d ɣer lqaɛa, sbedden imir iqiṭunen f rrif n lebḥer. Dɣa daɣen deg teswiɛt-nni yekker uxeddim, ilaq ad sbedden aqiṭun, ad d-ẓedmen isɣaren s wacu ara sendren times, ad d-qeɛden amkan anda ara qqimen, anda ara ṭṭsen, ad d-heyyin ad sseggen imensi, dɣa alma ṣeyyden-d wabɛaḍ lḥiwan neɣ iɣersiwen n teẓgi. Leqdic-aya akkit ɣef iɣallen iqeddacen-nni d iɛessasen-nni, ma d imcawren n ugellid, qqimen kan ɣur yecrir-is ttmeslayen, ttaḍsan, ur teḥma ur semmṭet. Aqeddac-nni daɣen imi ur iɛjib ara akken lḥal, deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad d-ittxeẓẓir ddaw tiṭ, ad s-immeslay i urfiq-is. Agellid-nni iẓra-t-id, ifhem-it, lameɛna ur s-d-inni kra. Armi dayen d leɛca, iɣli-d yiḍ, kra yellan iwjed-d. Iqiṭunen bedden, usawen ssan, imensi yewwa-d, imukan qeɛden, qqimen-d imir ad ččen imensi, ssin akin qqimen imir qeṣṣren, lmi ṣṣerṣer yiḍ iɣleb-iten nuddam, yal yiwen iruḥ ɣer wusu-ines. Qqimen-d iqeddacen-nni, bḍan nnuba lɛessa wagar-asen, yal yiwen deg-sen iṭṭef amkan-is, ttɛassan ɣef ugellid akked imcawren-is. Armi dayen saxen merra s yiḍes, yiwen ur d-iwwi s lexber i yiman-is. Taswiɛt kan agellid-nni isdekwl-it-id neɣ isuki-t-id useglef n yiṭan n yeqjan. Ismeḥsis seg wansi akka, yufa amkan-nni ur ibɛid ara fell-asen. Ikker-d, izdi lqedd-is ɣef wusu, iteddu iɛedda-d akk f yan iṭṭsen akkenni armi d-iwweḍ ɣer urgaz-nni llan akken yettmeslay-as i urfiq-is. Yufa-t-id ur yegin ara, ur iṭṭis ara, tuɣ teṭṭer-as-d nnuba d aɛessas. Inna-yas: "Wissen ma ara tesliḍ i wayen i d-sliɣ nekki? Cukkeɣ am akken yella kra i yeṭran deg leǧrur-a i ɣ-iqerben akka." Aɛessas-nni ifka-d tameẓẓuɣt iṣennet, inna-yas: "D tidet a sidi sselṭan, wayi d aseglef n yiṭan." Inna-yas ugellid-nni: "Ruḥ tura qerreb ɣer ɣur-sen, ẓer d acu iṭran." Inna-yas: "D awal-ik a sidi sselṭan." Yuzzel imir ɣer tama-nni anda d-sselfen akken yiṭan. Kra n cwiṭ kan iqqel-d. Inna-yas ugellid-nni: "A lxir ncallah, d acu i tufiḍ?" Inna-yas: "D tidet a sidi sselṭan, akken i d-tenniḍ deg tazwara, d iqjan i yesselfen." Irra-yas-d ugellid-nni, inna-yas: "Deg wacḥal yid-sen?" Inna-yas-d uɛessas-nni: "Deg xemsa." Iɛawed-as-d ugellid-nni, inna-yas: "D iwetmen neɣ d tiwetmin? Yeɛni ama d iqjan neɣ d tiqjatin?" Irra-yas-d uɛessas-nni, inna-yas: "Wellah ma rriɣ lwelha a sidi sselṭan, meɛna d ayen fessusen, zemreɣ ad uɣaleɣ tura ɣur-sen ad ten-ẓreɣ." Yuzzel daɣen uɛessas-nni alma d amkan anda iẓra iṭan-nni, irwa asmuqel ɣur-sen lammi ten-iɛqel, yuɣal-d imir-nni. Inna-yas: "Ufiɣ a sidi sselṭan tlata yeqjan d snat n teqjatin." Iɛawed isteqsa-t-id daɣen ugellid-nni, inna-yas: "Amek iyaten yiniten-nsen, neɣ les couleurs-nsen?" Win irra-yas-d, inna-yas: "Wellah a sidi sselṭan ma rriɣ lwelha ɣer wakka, d ayen ifessusen daɣen, zemreɣ ad uɣaleɣ ad ẓreɣ." Yuzzel daɣen alma d iṭan-nni, irwa asmuqel ɣur-sen, yuɣal-d imir ɣer ugellid-nni ad s-d-ires lexbar. Almi d-iwweḍ ɣur-s, inna-yas: "A sidi sselṭan, ufiɣ d ṭṭlam ṭillis, ur ufiɣ ara amek ara ferẓeɣ amek iyaten yiniten-nsen. Meɛna d ayen fessusen a sidi sselṭan, ayen i k-yehwan ad k-t-id-xedmeɣ, ma yehwa-yak daɣen ad uɣaleɣ ɣur-sen ad ṭilleɣ tikkelt-a akken iwata." Inna-yas ugellid: "Icaṭ, icaṭ, ahat teɛyiḍ, qqim sers da iman-ik, illa wara ceyyɛeɣ deg umkan-ik." Agellid-nni imir iruḥ-d ɣer yiwen n yimcawer-nni-ines, isekker-it-id, issukk-it-id deg yiṭes, iwwi-t-id armi d-iwweḍ zdat uɛessas-nni i iceyyeɛ akkenni, imeslay-as-d akken imir zdat-s. Inna-yas: "Sliɣ-d i kra n ṣṣut deg lejrur-a i ɣ-iqerben akka yini, ruḥ tura wali ẓer d acu-t, terreḍ-iyi-d s lexbar." Amcawer-nni-ines inna-yas: "Irbeḥ a sidi sselṭan, d awal-ik." Iṭṭef abrid-is imir ɣer tama-nni anda d-slan akken i ṣṣut-nni. Iɛeṭṭel akka kra n cwiṭ kan, iqqel-d, iwwi-yas-d lexber i ugellid. Inna-yas: "A sidi sselṭan, ufiɣ tlata yeqjan d iwetmen, sin d imeẓyanen, yiwen d ameqqran, d snat teqjatin, yiwet d tameẓyant, yiwet d tameqqrant. Ma yella d initen-nsen, neɣ les couleurs-nsen, imeẓyanen-nni texleḍ deg-sen temlel d tebrek. Ma d ameqqran-nni d aberkan merra, ma d yemma-tsen d tazeggaɣt. Xersum iqjan-aya xemsa, baba-tsen d yiwen n yimezdaɣ n temnaḍt-nni." Agellid imir teɛjeb-as tririt-nni i s-d-irra akken umcawer-is s ttfaṣil, ibren-d imir ɣer uɛessas-nni. Inna-yas: "Teẓriḍ a mmi, ayen ɣef wacu i tettazzaleḍ akk i takken-nni tesseftiḍ ɣef acḥal iberdan, ha-t-aya yewwi-yi-t-id umcawer-inu f yiwet n tikkelt. Tfehmeḍ tura a mmi acuɣer i mxalafen yemdanen? Nekkni akk d tarwa n Ṛebbi, lameɛna Ṛebbi ixleq iferreq. Yal yiwen i wacu mi ilaq, yal amkan ilaq i wi t-yuklalen." S wamek imir i yefhem uqeddac-nni tamsalt. Iserrex imir i usekkud-is, inneḥcam, issuter ssmaḥ deg sselṭan. D ta i d tamɛayt neɣ i d tamacahut n wanwi t-yuklalen. Tamɛayt neɣ tamacahut tis snat. Tamussni umɣar. Ttɛawaden-d ɣef yiwen ugellid zik-nni iḥkem yiwet n tmurt s leqher. Yiwen wass yumer-d iserdasen-is ad nɣen kra wi llan d amɣar meqqer. Inna-yas: "Wacu lfayda i llan tura deg wiyi? Tizmert-nsen dayen tekfa teɣli, leɛqel-nsen dayen yexṣer." Ẓedmen-d imir iserdasen-is merra ɣef yexxamen. Ttnadin ɣef yemɣaren anda ten-ufan ad ten-nɣen, lemmi dayen rriḥa-nsen truḥ ad tenger. Acḥal i qerṭen deg-sen msakit, wa sefden-tt, wa ɛellqen-tt, wa xenqen-tt. Yiwen ur imniɛ, yiwen ur islik deg temdint-nni ala yiwen umɣar. Iffer-it mmi-s deg yiwen uzerdab ddaw uxxam-is. Xersum mi d-wwḍen iserdasen neɣ iɛsekriyen ugellid-nni, ulac tardast deg uxxam-nni ur qellben ara ur t-ufin. Ur ttwellhen ara ɣer uzerdab-nni. Ttɛeddayen wussan d wuṭan, amɣar-nni akken kan i yetteffer din deg uzerdab-nni, mmi-s issawaḍ-as ɣer din učči d tissit. Ruḥ ya ruḥ bac ad t-id-issali kra n cwiṭ kan akka lweqt ɣer uxxam ad t-irr. Lameɛna ur t-ǧǧin ara iɛdawen n Ṛebbi. Llan kra yemcumen deg lǧiran-is i ssawḍen taqerraḍt i ugellid. Nnan-as: "Mazal yiwen umɣar deg temdint-agi idder, itteffer-it mmi-s ur s-faqen ara iserdasen-ik." Agellid ixemmem, ixemmem amek ara s-ixdem. Ad t-ineɣ netta akked baba-s, neɣ ad ten-yerr i sin deg lḥebs, neɣ ad ineɣ baba-s kan ad iǧǧ mmi-s. Ɣer taggara, ifra-tt-id, iɛzem-d ad iṭṭef mmi-s ɣer lḥebs, ma d baba-s ad t-ineɣ. Iɛedda iceyyeɛ yiwen deg yimceyyɛen-is, inna-yas: "In-as i yilemẓi-yi ad d-yas." Inna-yas: "In-as azekka ṣṣbeḥ ɣer ucerruq n yiṭij ad d-yas, ad d-yas akken irkeb iteddu." Imceyyeɛ-nni issaweḍ awal ugellid ɣer ilemẓi-nni. Inna-yas: "Atan inna-yak ugellid, rwaḥ azekka ɣer ucerruq n yiṭij, lameɛna ad taseḍ akken trekbeḍ tettedduḍ." Ilemẓi-nni imir yeqqim inḥeyyer deg ccerṭ i as-d-ifka akk ugellid, amek ara iruḥ ɣur-s akka yerkeb iteddu? Nniɣ-as ad rekbeɣ kan neɣ ad tedduɣ kan, amek ara ad rekbeɣ ad tedduɣ? Lemmi ixemmem ur s-d-yufi ara tifrat, iɛedda iruḥ iḥka-yas tadyant i baba-s, isseqsa-t. Baba-s imir mi yesla i tedyant-nni ittaḍ-tt-id. Inna-yas: "Way a mmi, mačči d aɣbel." Inna-yas: "Ruḥ ddem-d asɣar akemlan neɣ aɣezzfan, ger-it gar iḍarren-ik am akken trekbeḍ, tedduḍ imir f uḍar alma d tewwḍeḍ ɣur-s. Akken i ttusemma trekbeḍ terniḍ tettedduḍ." Ixdem akken, iddem-d asɣar d akemlan, iger-it gar iḍarren-is, iteddu s-yes almi yewweḍ ɣer ssraya n sselṭan. Inna-yas: "Aql-in a sidi sselṭan, usiɣ-d akken ay d-tenniḍ." Dɣa mi t-iẓra akken sselṭan yewhem zzi-s, ittmeslay akked iman-is. Inna-yas: "Aqcic-ayi waqil atan d ufhim d uḥric." Dɣa ur t-isɛelm ara belli yebɣa ad t-iɛaqeb imi yeffer baba-s. Irra iman-is am akken ur iɛlim ara s wayen ixdem. Armi d azekka ṣṣbeḥ, mi d-ibedd gar ifassen n sselṭan, irna-yas-d l'examen neɣ akayaḍ nnaṭnin. Inna-yas: "Ruḥ tura ad teqqleḍ axxam-ik, qqel-d azekka ṣṣbeḥ akken iḍarren-ik telsiḍ ḥafi." Iqqel-d axxam-nsen daɣen inḥeyyer deg wawal i s-d-inna ugellid. Inna-yas: "Amek akka-yi? Inna-yi-d qqel-d s iḍarren-ik telsiḍ meɛna ḥafi. Ad qqleɣ ḥafi kan neɣ lsiɣ kan?" Ixemmem, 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 awah, ur s-d-yufi ara tifrat. Yuɣal almi d baba-s ad t-isseqsi. Dɣa baba-s d amɣar d ameqqran, d amussnaw, ijerreb, tesseqra-t-id ddunit. Anayer i s-d-iḥka mmi-s tadyant-is, ifhem daɣen ittaḍ-tt-id. Inna-yas i mmi-s: "Awi-d akka isebbaṭen-ik." Iɛedda mmi-s ifka-yas sin isebbaṭen-is i baba-s. Baba-s imir yerra sin isebbaṭen-nni, iqleɛ-asen-d lqaɛ-nsen, iǧǧa-ten akkenni, inna-yasen: "Ax a mmi tura, els-iten azekka mi ara truḥeḍ ɣer sselṭan. Akken tura i ttusemma telsiḍ ssebbaṭ, meɛna ma ulac lqaɛ am akken ḥafi kif kif." Mmi-s-nni daɣen azekka-ya ixdem akken i s-d-inna baba-s, iddem isebbaṭen-nni-ines umi ttwaqelɛen akken lqaɛ-nsen, ilsa-ten, iṭṭef abrid-is ɣer ssraya n sselṭan. Lemmi t-iẓra akken daɣen sselṭan kan iwhem. Inna-yas deg wul-is: "Rǧi tura s-ssekneɣ, rǧi kan tura s-ssekneɣ, ad s-d-fkeɣ ayen i iweɛren kter n tiyi." Inna-yas: "Ruḥ ay aqcic ad teqqleḍ axxam-nnun, tuqqleḍ-d azekka ṣṣbeḥ, awi-d yid-k aɛdaw-ik n tidet d uḥbib-ik n tidet." Ilemẓi-yi deg ubrid iteddu kan ittxemmim, yufa d lmuḥal ad s-d-yaf tifrat iman-is. Iẓra d baba-s kan i izemren ad t-id-isellken akken i t-id-isellek deg tedyanin iɛeddan. Mi yewweḍ ɣer uxxam kan, irra ssin ssin ɣer baba-s, iḥka-yas-d tadyant-is, isseqsa-t. Inna-yas: "A baba, inna-yi-d ugellid qqel-d azekka, tawiḍ-d aɛdaw-ik n tidet d uḥbib-ik n tidet. Ur fhimeɣ acemma." Irra-yas-d baba-s, inna-yas: "Teẓriḍ a mmi, ruḥ ad teqqleḍ azekka ɣur-s, awi yid-k tameṭṭut-ik akked uqjun-ik. Ur tettu ara ad tawiḍ yid-k daɣen asɣar." Inna-yas mmi-s-nni: "Amek akka a baba?" Inna-yas baba-s: "Nniɣ-ak xdem akken i k-d-nniɣ ad twaliḍ." Armi d azekka ṣṣbeḥ, mi d-ibedd gar ifassen n sselṭan, yewwi did-s tameṭṭut-is akked uqjun-is, ira usɣar-nni-ines, iddem-it-id kan, iḥbeḍ tameṭṭut-nni, ifka-yas yiwet n tyita. Tin imir tɛeyyeḍ tṣaḥ, teṭṭef deg-s tamart, tenna-yas: "Anta ad k-ssekneɣ ma ur tendemmeḍ ara." Tebren-d imir udem-is ɣer sselṭan-nni am tzermemmuyt, tbejjer argaz-is ur txuṭ ara. Tenna-yas: "Wah, ad k-iniɣ a sidi sselṭan, wa yeɛfes f wawal-ik, isɛa baba-s d amɣar, iffer-it." Tekkes-d akk ayen yellan deg wul-is kan, teffeɣ teǧǧa-d argaz-is din, ur s-tewqiɛ ara d acu ara iḍrun did-s. Ilemẓi-nni iban-d daɣen ɣer uqjun-is, iddem-d asɣar-nni-ines kan, iḥbeḍ-it daɣen, ifka-yas tiyita. Aqjun-nni isseglef, iskeɛwew kan, irwel. Agellid-nni imir yesteqsa-t, yenna-yas: "Sefhem-iyi-d tura aniwi d aɛdaw-ik, amek i d aḥbib-ik deg wayen txedmeḍ akka?" Iɛedda ilemẓi-nni yessawel-as i uqziḥ-is, iqqar-as: "Rwaḥ, rwaḥ." Aqjun-nni-ines imir imir ittu tiyita-nni t-iwet akkenni, iqqel-d ɣer ɣur-s s lferḥ d ameqqran s tazzla, itteddu itthuzzu azeḥḥaf-is neɣ ajeḥlum-is. Yenna-yas: "D wa i d aḥbib n tidet a sidi sselṭan. D win ur nelli ara d anekkar, d win iceffun f lxir i d aḥbib." Sselṭan-nni imir incerreh, ifreḥ. Isteɛref s ilemẓi mi iḥuder baba-s, isteɛref daɣen s baba-s d amussnaw, ifhem belli d netta i s-d-issefran timsal-agi. Yenna-yas: "I daɣ d ta, uɣal-d azekka tawiḍ-d yid-k baba-k." Ilemẓi-nni imir yuɣal-d ɣer baba-s s lferḥ d ameqqran, iḥka-yas akk d acu yeḍran. Yenna-yas: "Atan icerṭ-ik-id azekka ad tedduḍ yid-i ɣur-s." Azekka ṣṣbeḥ ɣer ucerruq yiṭij, msaɛafen akken deg sin ɣer sselṭan. Agellid-nni irwa tameslayt d umɣar-nni, isseqsay-it, ibɣa ad t-ijerreb. Yufa-t d aɛeqli, d ufhim, d uḍrif, d umɛin, deg tmussni yufa-t d lebḥer ur nesɛi rrif. Yenna-yas: "Aɛi, ṛṛay-iw tilaq sruḥeɣ agerruj annect-ilat." Inna-yasen imir: "Atan ɛfiɣ-awen deg sin." Irni inna-yas i umɣar-nni: "Atan ferneɣ-k-id ad tiliḍ d amcawer-iw." Agellid-nni imir deg mi yebda yettcawar amɣar-nni, tenbeddal ṭṭbiɛa-s. Yuɣal d aɛeqli, iseddaw tamurt s lḥeqq d teɣdemt. Ihi ilemẓi-yi, ilmend baba-s amɣar amussnaw ufhim uḍrif s wacu i yeslek deg tmenɣiwt. Ihi amɣar ay aytma yessetma, d aɣerbaz, d agerruj, d tamkarḍit neɣ d la bibliothèque s lekmal-is akken tetteddu f lqaɛa. Nekni deg yidles-nneɣ n Leqbayel nettqadar ameqqran. Nekni deg yidles-nneɣ n Leqbayel nettqadar ameqqran, ur t-neggar ara ɣer uxxam n yimɣaren, dar lɛaǧaza. Deg yidles-nneɣ amɣar ttcawaren-t, ttqadaren-t, ḥekkun-as lesrar. Ula deg tmucuha-nneɣ yella umɣar azemni, i kra wi yesɛan ugur, yesɛa aɣbel iḥṣel deg-s, ad iruḥ umɣar azemni ad s-t-id-ifru. Win ara yettɣaman ɣer umeqqran ad d-ilmed, ad d-yawem. Amɣar daɣen yuḥwaǧ wara d-yuḥnanen fell-as, yuḥwaǧ wara t-irefden asmi ara teɣli tezmert-is, yuḥwaǧ wara t-iwensen. Jerrḥen-tt nezzeh yir lehdur d tukksa n leqder. Akka aytma yessetma, tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-agi. D tiyit snat n tmucuha i wen-d-wwiɣ ass-agi. Ssarameɣ tugmem deg-sent aɛwin irebḥen. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamɛayt neɣ tamacahut, weltma-s igujilen. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV, ṣaḥa Remḍan-nwen, nessaram ad tesɛeddim yid-neɣ tiswiɛin igerrzen, ad tawmem deg tmacahut-agi aɛwin irebḥen. Tamacahut-agi, d tameṭṭut-nni mi teḍra akken yid-s tedyant-agi i tt-id-iḥkan i uneɣmis. Ayaw srid ad s-nsel i tedyant-is, d acu kan qbel ad nebdu, ur tettum ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci. Ma yella d imaynuten i d-tennernim ɣer la chaîne-nneɣ ur tessinem ara uqbel, ttekkit deg tqeffalt-nni abonné i d-izgan ddaw la vidéo-agi. D annect-agi kan i ɣ-d-ittaken afud i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara. Ihi tettɛawad tmeṭṭut-agi asmi tella d taqcict d tameẓyant, tenna-k nella deg tmanya did-nteɣ d tiqcicin, d taytmatin, nettidir ddaw tili imawlan-nteɣ, baba-tneɣ d yemma-tneɣ, deg yiwet n l'appartement d taqdimt i d-izgan deg yiwet n lḥuma n temdint tameqqrant. Baba leqdic-is d axeyyaṭ kra yekka wass, iẓwer nezzeh deg ufeṣṣel d lexyaṭa n teslatin. Mi ara tent-ifak s ufeṣṣel d lexyaṭa, ad tent-iɛemmer, ad tent-izewweq, ad tent-ibruḍi, ma d yemma tettak-as-d afus ɣer taggara, tettkemmil-as ayen yeggran. D aya s wacu i d-ssekcamen idrimen s wacu i nettidir, ur nesɛi ara lɛinṣer nnaṭnin. Meɛna mi ara nṭil ɣer wacḥal n tarwa i d-ǧǧan, tmanya teqcicin, ayen ibɣu yettaɣ-it drus, icaṭ fell-asen umeṣruf. D ayen i ǧǧan yemma tettcuḥḥu, tettḥadar ur tḍeyyiɛ ara, tqeṭṭeɛ-as i baba ad ikeyyef ula d ddexxan. Mi ara tt-iṭṭef-it ittkeyyif s tuffra, tettekkes-as-t akken deg imi-s. Teqqar-as: "Muc ad tesserɣeḍ tiqendyar-a i medden." Alukan ur d lemḥader i tettḥadar yemma tilaq nenṭeɛ, wamma baba ur yessin ara ad iṣerref. Meskint ɣas akken tmanya teqcicin i tesɛa, lameɛna tessaram ad ternu ad tesɛu aqcic. Akken i s-qqaren yakan deg wawal, d ṭṭmeɛ n weqcic i d-iččuren axxam d tiqcicin. Armi terfed s tadist tis tesɛa, iwwi-t-id Rebbi imir d aqcic akken i yebɣa wul-is. Ama ɣas i tefreḥ s-yes, lameɛna lferḥ-nni ur yekmil ara. Terna deffir-s xemsa wussan kan tewweḍ leɛfu Rebbi, temmut s nnfas. Teǧǧa-yaɣ-d imir deg tesɛa did-neɣ akken d igujilen. Imir d nekk kan i yellan d tameqqrant, ɣur-i 12 iseggasen deg leɛmer-iw. Ma d ameẓyan akk zzeyneɣ, d gma i d-ilulen akka d aneggaru, isɛa xemsa wussan kan deg leɛmer-is. Dɣa imir lliɣ deg useggas-iw aneggaru deg uɣerbaz amenzu. Ilaq aseggas-nni ay sɛeddaɣ i wakken ara zegreɣ uɣerbaz alemmas, lameɛna terra-yi tmara ṭaxreɣ deg leqraya. D nekk imir i yeṭṭfen amkan yemma, xeddmeɣ leqdic-is. Ad berzeɣ axxam, ad nawleɣ, ad d-ssewweɣ imečči, ad ssirdeɣ iceṭṭiḍen, ad ṛebbiɣ gma amecṭuḥ. Rnuɣ ttɛawaneɣ baba, ttkemmileɣ ayen yeggran i tqendyar-nni d-ixaṭ akken. Dɣa lǧiran-nneɣ d wid i ɣ-ifka lḥal i ɣ-ittilin, deg tazwara ttwanasen-aɣ, ttaken-aɣ-d akka afus, qqlen dayen jebden iman-nsen. Deg leɛmer-nni n wacu lliɣ akken imir, tuzzya-w ttaddament s tipupilin deg yirebbi-nsent tturarent, ma d nekk i ttṛebbiɣ gma, ttṛebbiɣ lṭufan akken d tameẓyant ur wwiṭeɣ. Dɣa sin iberdan neɣ tlata iberdan deg wass, nekk ad ttaddameɣ gma akken d aleqqaq deg lḥuma ɣer tayeḍnin deg temdint, ttawiɣ-t ɣer xalti ad tessuṭṭeḍ-it, imi nettat ussan-nni kan i turew tesɛa-d daɣen aqcic. Deg lemḥayen akk i d-iɣlin f uqerruy-iw, meɛna Rebbi iɛelli-yi-d lkuraj, ifka-yi-d ṣṣber d leɛqel. Meɛna baba, deg mi temmut yemma yuɣal inbeddal, ittwaɣ, iqqel d wayeḍ. Kra ara d-ixelleṣ, ad ɣ-d-iṭeyyer cwiṭ kan akka idrimen azal ara nɛic, ayen i d-yeggran akk ad t-yut ɣer lǧib-is, ad ikk tawwurt ad iffeɣ lmeɣreb, ur d-ittuɣal ara almi ṣṣerṣer yiḍ. Dɣa ittarra-tt i lweɛd n tissit, deg ssekran ay yettuɣal d akken yettfuḥ, ittemduduɛ, iṭarren-is ur zmiren ara ad t-refden. Akken, akken armi d yiwen wass, iffeɣ ṣṣbeḥ kan ur d-iqqil ara, ur neẓra anda irra, ur d-iban later-is. Iruḥ, iǧǧa-yaɣ, iǧǧa-yaɣ deg tesɛa did-neɣ akken d imeẓyanen, la aḥnin la wali, la yemma-tneɣ la baba-tneɣ, nerwa lmeḥnat, nwekkel-as Rebbi. Meɛna yella Rebbi d aḥnin d urḥim fell-aneɣ. Ismal-d ulawen n lǧiran fell-aɣ, msakit d imdanen lɛali ur ɣ-ǧǧin deg kra. Dima ttbaddiden-d ɣer ɣur-neɣ, ttceyyiɛen-aɣ-d učči. Ma d nekki, mazal-iyi akken yekka wass ttawiɣ gma sin iberdan neɣ tlata ɣer xalti ad tessuṭṭeḍ-it. Ameɛna amdan kan d amdan, iɛeyyu deg lxir. Nekk ur d-wwiɣ ara s lexbar, ziɣ tamɣart n xalti tessaẓ-iyi. Acḥal d abrid i tettweṣṣi xalti, teqqar-iyi-d mi ara d-taseḍ, as-d s tuffra, ur d-ttɛeddil ara lḥess. A ziɣ d tamɣart-is ur nebɣi ara, ikkes Rebbi ṛṛeḥma deg wul-is. Ur tettban ara lemmi d yiwen wass. Wwiɣ yemma akken uɣeɣ tanumi ɣer xalti ad tessuṭṭif, anagar newweḍ ɣer tewwurt-nsen kan iserreḥ-as s imeṭṭawen i tettru. Tesla-d imir temɣart-nni tamcumt kan tuzzel-d, tewwi-d yid-s aklakiṭ teqceɛ-iyi ɣef tewwurt. Tenna-k awah ad teqqleḍ abrid nniḍen am qerṭeɣ iḍarren-im. Ɛeddaɣ qqleɣ-d imir deg uzgen n ubrid. Yemma akken d lṭufan d aleqqaq irwa ujlileḥ deg laẓ. Nekk imir ɛewqeɣ d acu ara xedmeɣ. Iɣaḍ-iyi meɛna ur illi kra deg ufus-iw. Serrḥeɣ-as ula d nekk imir s imeṭṭawen akken lwaḥi. Tedduɣ kan akken imir s yis hemmleɣ, deg ubrid ɣer wayeḍ, deg lḥuma ɣer tayeḍ, ur ẓriɣ anda ara rreɣ. Tedduɣ, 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 armi yiwi Rebbi zdat yiwen n lǧameɛ yesɛa anda ttẓallant tulawin, iwelleh-iyi Rebbi ad beddeɣ ɣef tewwurt-is ad ssutreɣ tulawin-nni wara tissuṭṭen. Tin ara d-iffɣen kan ad azzleɣ ɣur-s ad s-sekneɣ yemma, ad s-iniɣ ttxil-m ma yella tessuṭṭeḍ lṭufan-agi, tin ad tini ur ssuṭṭuḍeɣ ara yelli. Tin deg wacu ara ssutreɣ kan ay tini akkenni, tis snat, tis tlata, tis rebɛa. Akken, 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 armi teẓra yiwet n tmeṭṭut lɛali tusa-d iman-is ɣer ɣur-i. Dɣa yiwet n tmeṭṭut deg-s lxir iban ɣef wudem-is. Tenna-k awi-t-id akka ɣer da. Fkiɣ-as, tewwi-t ɣer yiwet n tɣemmert kan akka zdat lǧameɛ tesdur iman-is, tefka-yas imir i ṭṭlam, i d ayen irwa. Tesɣam-iyi-d imir zdat-s, testeqsa-yi-d ɣef tedyant-iw, ḥkiɣ-as-tt-id imir amek tella. Dɣa ḥkuɣ-as-d kan ttwaliɣ iẓri-s ittazzal d imeṭṭawen. Armi tesfeḍ imeṭṭawen-is, tewwi axxam-is, tefka-yi-d ččiɣ, swiɣ, tuḥnan-d fell-i amzun d yemma. Dɣa tesɛa l'atelier, akken i s-neqqar agaṛaj n lexyaṭa, tessuter-d deg-i ad xedmeɣ ɣur-s. Mi meyyzeɣ ufiɣ d ayen kan i yi-ilaqen. Ṣṣadaqa medden ur tdum ara, ad d-yas wass kan ad qqlen ad ɛyun. Ɛeddaɣ qebleɣ imir ilmend yessetma d gma. Neḥwaǧ idrimen, neḥwaǧ ameṣruf, mačči d acedduq-nni uɣrum kan. Dɣa tameṭṭut-ayi n lɛali teǧǧa-d later d ameqqran deg tudert-iw d tudert n yessetma d gma. D nettat i ɣ-d-issulin deg lbir, tilaq wissen amek i ɣ-teḍra. D tameṭṭut n lxir, ḥemmlen-tt merra lǧiran-is, cekkren-tt akk imezdaɣ n lḥuma-ines. Xerṣum bdiɣ lxedma ɣur-s, terra-yi am yelli-s. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ zik, zik ad d-heyyiɣ, ad d-berzeɣ axxam, ad d-nawleɣ d acu ara ččent yessetma, ad d-ddmeɣ imir gma deg ifassen-iw d abrid ɣer lxedma. Mi ara awḍeɣ ɣer ugaṛaj-nni n lxedma, ad s-fkeɣ gma i tmeṭṭut-nni ad tessuṭṭef alma d ayen yeṛwa, yewwi-t yiḍes isax. Ad s-teɛli imir ttawil anda ara igen, ara iṭṭes, ma d nekk ad lhuɣ d leqdic-iw. Tameddit imir ad d-ffɣeɣ deg lxedma, ad d-awiɣ gma deg ifassen-iw, ad d-uɣaleɣ s axxam, yiwen useggas kan, ad d-nebrez akkit, ad d-nessewjed imensi. Tiswiɛin nettaf-d imensi yewjed, ttawin-aɣ-d lǧiran. Arma yezzi-d yixef n wayyur, tameṭṭut-nni lɛali imir ad ɣ-txelleṣ merra, yal yiwet deg txeddamin ad ɣ-tefk lḥeqq-nteɣ. Ɣas akken mačči xilla akken ttaɣen yergazen, meɛna d lewhayem, tewwet deg-sen lbaraka, keffun-aɣ-d alma yewweḍ-d lexlaṣ nniḍen. Tedduɣ-asen s kra kra kan, s ttawil almi d-nerfed s yes-sen iman-nneɣ, s yes-sen s wacu i d-sseqraɣ gma d yessetma, s yes-sen akked lǧiran d imdanen n lɛali s wacu i d-nesɛedda ussan, armi d-lemdeɣ ɣur-s lexyaṭa, ṭṭfeɣ imir amkan n baba, ttxiṭeɣ s tmacint-nni akken i d-iǧǧa. Dɣa nekkni ur neɛlim ara akk amek i s-teḍra, ur neẓri ma la mazal-it deg yan iddren neɣ deg yan immuten. Ihi tameṭṭut-ayi n lɛali tɛelleɣ anezgum, teddem-aɣ amzun d tarwa-s. Mi d-lhant snat n yessetma wwḍent-d i zzwaǧ, d nettat i sent-id-iṭebbren zzwaǧ, tefka-tent i sin deg tarwa n twacult-is, tura-tent deg yexxam-nsent, ḥercent, ɛemrent, sɛant-d tarwa. Yerna d nettat daɣen i tent-iddmen akk deg wayen i sent-ilezmen i zzwaǧ-nsent. Acekka tebɣa ad tessixef fell-i. Ama ɣas mi d-rnant snat n yessetma nniḍen ulint deg leqraya, kecment ɣer tseddawit, izad umeṣruf-nsent, nekk ur ssekfaɣ ara. Ferḥeɣ nezzeh imi ssawḍeɣ sseqraɣ-d akk i yessetma d gma. Ala nekk i d snat n yessetma i izewǧen akka d timezwura ur nkemmel ara leqraya. Dɣa teẓrim d acu d ssebba, d lḥif akked lqella i ɣ-iǧǧan. Wama tiyiḍ akk qqrant ffɣent-d d acuhent. Yiwet deg tmezwura ikecmen ɣer tseddawit teffeɣ-d d taṭbibt, tayeḍ teḍfer tasenzikt neɣ l'archéologie, tis tlata i tent-id-iḍefren tetbeɛ tussna n tmettit neɣ la sociologie. Ggrant-d snat yessetma timeẓyanin akked gma-nni i tt-teǧǧa akken imma deg 5 wussan di leɛmer-is, kecmen ɣer tsennawit, ɣer lycée. D acu kan, mi ddant snat yessetma-yini timezwura, ǧǧant-iyi-d lweḥc annect-ilat deg uxxam. Lliɣ ttwenniseɣ s yes-sent, yerna ttɛawanent-iyi deg leqdic n uxxam akked lexyaṭa, ttekleɣ fell-asent. Ma d tura, d nekk i yeddmen kra yellan. Lxedma deg l'atelier-nni, rnu-yas leqdic n uxxam, Ttawiɣ-d daɣen acḥal n sswayeɛ deg lexyaṭa s tmacint-nni d-iǧǧa baba deg uxxam. Rniɣ-tt-id d lxedma daɣen d zzyada i wakken ara leḥqeɣ ameṣruf i yessetma akked gma. Ur yettekfi ara tcehrit-nni i ttaɣeɣ akkenni. Yenɣa-yi leɛtab, dima akken ay d-sɛeddayeɣ ussan-iw, rraḥa ur tt-sɛiɣ. Akken, akken, lemmi dayen ḥulfaɣ ɛyiɣ, ur zmireɣ. Xlant-iyi yessetma d gma s usuter, nɣan-iyi s wawi-d. Awi-d idlisen d izmamen d dduzan uɣerbaz, awi-d ad d-naɣ iceṭṭiḍen, awi-d ad d-naɣ ssebbaṭ, awi-d, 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 ur lḥiqeɣ ara. Lemmi ɣaṭeɣ yiwet n tmeṭṭut deg twacult-nneɣ ttilin deg lɣerba, tenna-yi-d zemreɣ ad kem-ddmeɣ, ad m-d-fkeɣ afus ma tzeggreḍ-d ɣur-neɣ. D ayen kan ara kem-isellken. Xemmemeɣ, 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 ufiɣ d tidet ayen i d-tenna. Cewwreɣ imir gma d yessetma qeblen, ur ɛeṭṭleɣ ara swejdeɣ-d lekwaɣeḍ, dɣa deg lawan-nni d ayen isehlen. Armi zegreɣ tmurt-nni lɣerba, tawacult-nni i yi-weɛden akken ur yi-xdiɛen ara. D nutni i yi-ddmen deg tmezduɣt d wučči, yerna ɛellen-iyi-d amkan n lxedma. Mi ẓran d taxeyyaḍt, ɛellen-iyi-d amkan deg luzin n lexyaṭa. Dɣa imḍebber n luzin-nni d tameṭṭut, mi teẓra leqdic-iw igerrez, tḥemmel-iyi nezzeh, ama ɣas i yi-tettbuddu, i yi-tettḥadar. Bdiɣ ɣur-s axeddim, ur ttuɣ ara daɣen yessetma d gma. Dima ssawaleɣ-asen deg tilifu, rniɣ ttceyyiɛeɣ-asen-d idrimen. Ur nnumeɣ ara ttfaraqeɣ-ten, anagar i d-sɛeddaɣ aseggas d uzgen kan cedhaɣ-ten, xaqeɣ fell-asen. Ssutreɣ imir deg temḍebbert-nni, tefka-yi-d imuras neɣ lkunji, uɣaleɣ-d ɣer ɣur-sen ad ten-ẓreɣ. Ay ferḥen s yes-i mi sen-d-kkiɣ tawwurt, uɣeɣ-asen-d afrijider d la télévision couleur, imir-nni kan i d-nnulfant. Rniɣ seggmeɣ-d iɣerban yehruran, ppanturiɣ-ten s lpantur acebḥan, rniɣ seggmeɣ-d daɣen la douche, ɛelleɣ-as la faïence. Xersum sferḥeɣ-ten-d nezzeh nezzeh, ama ɣas s terzifin ɣlayen i sen-d-wwiɣ, yal yiwen s wagla-s. Xersum wtiɣ amek ara sen-d-ɣermeɣ akk lḥif iɛeddan, sferḥeɣ-ten s wayen umi zemreɣ, mi ten-ẓriɣ akken ferḥen, ula d nekki daɣen ferḥeɣ. Qqaren-as yakan irwa lmal ifreḥ bab-is. Dɣa furṣeɣ ussan n imuras i d-wwiɣ akken, lkunji-nni, ruḥeɣ steqsaɣ ɣef tmeṭṭut-nni n lɛali, ur zmireɣ ara ad ttuɣ lxir-is. Anagar i yi-d-teẓra, tegra-yi-d iɣallen amzun d yelli-s, tefreḥ s yes-i mi yi-teẓra. Neqqim akka kra n cwiṭ, nemmeslay, nekkes lxiq. Tenna-yi-d a yelli tura lḥemdullah atan iferrej-d Rebbi fell-am, lḥala-nwen tura tseggem mačči am zik, yessetma-m atan tetthennaḍ tettekleḍ fell-asent, d lawan tura ilaq ad tɛelleḍ leqrar i yiman-im ad tzewǧeḍ. Nekk imir i ssawḍeɣ 29 iseggasen di leɛmer-iw, lameɛna ḥulfaɣ iman-iw amzun d tamɣart n 90 iseggasen. Icɣeb-iyi unezgum n yessetma akked yemma, lehṭeɣ kan, qeddceɣ kan, ur beddeɣ ara akk ɣer yiman-iw. Ihi mi yettuder zzwaǧ, nniɣ-as a nanna ur d-ikcim ara akk wannect-aya ɣer uqerruy-iw. Tinna tuṣer-iyi, tḥettem-iyi lammi qenɛeɣ, a ziɣ theyya-yi-d yiwen deg twacult-is, ittili-yas, tenna-k d argaz d wawal, d mmi-s n tfamilt, d mmi-s n twacult yelhan, yesɛa lḥirfa, d aminwizyi, ɣur-s l'atelier. Ɣas akken wi ur t-ssineɣ ara, meɛna umneɣ tameṭṭut-a n lɛali, ẓriɣ anagar lxir ay tbudd. Lammi cerṭeɣ tiẓri, nemẓer, ufiɣ ayen i d-tenna akk deg-s d tidet, d amdan n lɛali yettwarebban, nemseqbal imir. D acu kan, cerṭeɣ-as, nniɣ-as ay trajuḍ sin iseggasen, i wakken ara d-ḥewceɣ kra idrimen ad d-heyyiɣ i zzwaǧ-iw, ad rnuɣ ad sen-kemmleɣ leqraya i wayetma, ulamek ara ten-ǧǧeɣ akken deg uzgen n ubrid. Axṭib-iw imir iqbel. Dɣa ɛeddan wussan n imuras-inu, neɣ lkunji-inu am lberq ur ɛlimeɣ ansa kkan, uɣaleɣ imir ɣer tmurt n lɣerba ad kemmleɣ lxedma. Deg yimir-nni ḥulfaɣ i yiman-iw bedduɣ ttenbeddaleɣ, bedduɣ ḥemmleɣ tudert, ssibnineɣ ussan-iw, yuɣal-iyi-d usirem ɣer ddunit. Ula d timendidin-iw deg lxedma ttwellhent-d ɣur-i. Lameɛna ur ɛeddan ara rebɛa wayyuren kan deg mi uɣaleɣ, atta tewweḍ-iyi-d tebrat sɣur axṭib-iw. A ziɣ ibeddel ṛṛay, yenna-yak lxedma-inem deg lɣerba atan ur tt-qbileɣ ara. Ur yi-teɛjib ara, yernu ur qbileɣ ara ad rjuɣ sin iseggasen. Fren neɣ xtir yiwet kan, lxedma-inem neɣ zzwaǧ. Ma yella teṭṭfeḍ deg ṛṛay-im, nekk atan ad kem-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ ad xeṭbeɣ anda nniḍen. Xerben-iyi akk imir lekwaɣeḍ-iw, ɛewqeɣ amek ara xedmeɣ. Ad d-qqleɣ ɣer zzwaǧ d win ur yenquder ara ccerṭ-iw, ad rnuɣ ad ḍeyyɛeɣ leqraya n wayetma akken deg uzgen n ubrid, neɣ ad sruḥeɣ tagnit ur d-nettuɣal deg leɛmer-iw f zzwaǧ, nekk ddiɣ deg leɛmert. Xemmeɣ, xemmeɣ amek ara xedmeɣ, ur d-ufiɣ ara tifrat. Lemmi d-terra lwelha ɣur-i yiwet deg txeddamin-nni d wacu i xeddmeɣ, twala-yi-d mi ttruḥuɣ deg-sent deg ttexmam. Temla-yi-d yiwet lɛefsa ur tekcim ara akk ɣer uqerruy-iw. Tenna-yi-d yella yiwen n weɣmis neɣ ujernan da ɣur-neɣ, kra wi sɛan iɣeblan, uguren, ur sen-d-yufi ara tifrat, ttceyyiɛen-asen tibratin, ḥekkun-asen tidyanin-nsen, llan widak i sen-d-ittaken tifrat. Imi taxeddamt-agi tessen teɣra, nniɣ-as aha ihi aru-yasen kemmi, nekk ad m-d-ḥkuɣ, wissen ad d-fken nutni ṛṛay yelhan. Akken ay teḍra. tceyyeɛ tadyant-is ɣer uneɣmis-nni, ssufɣen-tt-id, yerra-yas-d yiwen umcawer d spécialiste deg tlufa-yi, imi qqaren le conseiller psychologique et social. Dɣa tiririt i s-d-irra ɣezzifet, kemmilet. Ibda deg tazwara icekkeṛ-itt-id ɣef ṣṣber d lɛeql ay tesɛa, iwhem deg-s amek taqcict n 12 iseggasen terfed ayen ur refden idurar, teddem tawacult seg tesɛa yid-sen. D baba-s i d argaz izmer ad iddem lmeḥna-yini irwel iǧǧa-ten. Nni-as: "Wehmeɣ deg-m amek i tnehreḍ taflukt deg lebḥer inehwalen, ger lemwaji ɛlayen, armi tt-id-tessawḍeḍ ɣer rrif n lebḥer, ur teɣlim ur teɣriqem. Ttɣileɣ imdanen am tayi dayen fukken negren. Tɛettbeḍ iman-im bac ad rtiḥent yissetma-m. Teǧǧiḍ leqraya bac ad qrant yissetma-m d gma-m. Teqqimeḍ tbureḍ, tefkiḍ yissetma-m zewǧent, yerna d nutenti i imeẓẓiyen fell-am. Teǧǧiḍ temẓi-inem temmugeḍ fell-asen d imawlan. Aql-ikem tjuhdeḍ, d ṭṭrad ay txedmeḍ. Atan gedha yes-m. D acu kan tura, aql-ikem tdehmeḍ deg leɛmer-im. Icaṭ-am, xilla i tenɛettabeḍ. Yessetma-m d gma-m dayen lhan-d tura, meqqrit, ur qqimen ara akken kan d imeẓyanen. D lawan tura ad teqqleḍ ɣer yiman-im. Mi m-tusa tura tegnit n zzwaǧ, faṛes-itt, ur s-kkat ara tizelga ad tesruḥeḍ leɛmer-im. Tura tuklaleḍ ad tesgunfuḍ, ad tɛelleḍ axxam f iman-im ula d kemmi." Xersum way i s-d-irran akka, aṭas i s-d-immeslay ɣef tedyant-ayi n zzwaǧ-is, s wamek i tettwaqenneɛ ɣer taggara. Dɣa mi teffeɣ tmacahut n tudert-is deg uɣmis-ayi, aɣmis-nni xilla aṭas n medden i t-iɣran, iwweḍ uma ufus n temḍebbert n lluzin-nni ɣer wacu i txeddem akken. Lmi tessuter fell-as, tufa-tt ziɣ d yiwet deg txeddamin-is. Tewhem deg-s. Acḥal deg mi tqeddec ɣur-s ur tessin tudert-is, ur tfaq i tedyant-is lemmi d imir. Tɛedda tefka-yas-d afud ula d nettat i wakken ara tuɣal ɣer tmurt-is, ɣer twacult-is, ɣer uxṭib-is. Tenna-yas: "A yelli, ur kem-nhewwen ara ad ɣ-teǧǧeḍ, meɛna d lmaṣlaḥa-inem i izewren." Tger ɣer texzant-is, teddem-as-d abaki n yidrimen annect-ilat. Tenna-yas: "Ha-ten-a yidrimen ay am-tent-id-fkeɣ, kra d iẓerfan-im, d les droits-inem i lxedma-inem, kra deg-sen d tareẓẓift d lehdiya sɣur-i, imi tuklaleḍ deg wayen ẓriɣ deg-m, deg leqdic-im igerrzen, d iseflan i tefkiḍ deg tudert-im ilmend n yessetma-m d gma-m." Xilla i s-tefka d idrimen, ur tenwi ara akk annect-nni. Yugar wayen i teḥṣa ad t-id-tawi deg sin iseggasen. Teṭṭef-iten-d imir s lferḥ d ameqqran, teṭṭef-d abrid-is, tuɣal-d ɣer tmurt. Tezweǧ imir, tedda d tislit ɣer uxxam n win i tt-id-ixeṭben akken, terna tkemmel leqraya i snat n yissetma-s d gma-s i d-iggran akken. Ma d tameṭṭut-nni i s-ixedmen akken lxir, mazal lɛalaqat neɣ assaɣen way-gar-asent ttkemmilen. D nettat daɣen i sent-id-iṭebbren zzwaǧ i snat n yissetma-s-nni i d-iggran akken. Xersum ur teǧǧi ara yessetma-s d gma-s almi dayen ssekfan i yiman-nsen, tettkel dayen zemren ɛellen leqrar akk i yiman-nsen. Ihi akka ay aytma yessetma, tamacahut n wass-ayi newwi-tt-id ɣef tudert n teqcict-ayi i d-ifkan amedya, i d-ifkan tamsirt deg tagmat, deg leɛqel, deg lkuraj, d uṭebber deg teswiɛin n ḍḍiq. D tayi kan i d tagmat, ma ulac ɛedda ad teqqimeḍ. Akka i d taggara n tmacahut n la vidéo n wass-ayi, ssarameɣ tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Ma tesɛim kra n tmuɣli fell-as, arum-aɣ-t-id deg les commentaires. Tamɛayt neɣ tamacahut, tirrugza d ṣṣber. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n taddart d tamecṭuḥt ttidiren imezdaɣ-is deg laman d ṭṭman. Illa dinna Yidir, d yiwen uqcic neɣ d aqrur d ameẓyan. Meskin mmuten imawlan-is di sin, wa deffir wa, ur issaweḍ ara 10 iseggasen deg leɛmer-is, iqqim-d iman-is d agujil. Iḥun Rebbi, isɛa ɛemmi-s d argaz lɛali, isem-is Mḥend, d netta i t-iwwin iɛeyc-it, irebba-t, irra-t amzun d mmi-s. Ɣas akken ɛemmi-s-agi yewɛer ttṛebeyya-ines s lexcana, lameɛna d aḥeqqi, ur ibɣi ara lbaṭel neɣ ttmesxir. Yerna daɣen ul-is d aḥnin, kra ur iswi deg ufus-is, ama ɣas i iḥemmel mmi-s n gma-s-agi Yidir, ittɣiḍ-it imi d agujil i yella. D acu yeǧǧa-tt kan deg wul-is, ur s-d-ittbeyyin ara. Xersum irebba-t ɣef kra yellan d ṣṣifa yelhan. Ɣef tidet, ɣef nnif, ɣef tirrugza, isselmad-as amek ara ittkel ɣef yiman-is ur d-itteffeɣ ara d afinyan. Dɣa yeskaray-it-id deg yiṭes ṣṣbeḥ zik zik ɣer ucerruq n yiṭij, i wakken ara issufeɣ lmal ad t-ikes. Akken daɣen i t-ittawi yid-s, ittak-as-d afus, ittɛawan-it, issway tibḥirt. Imi ara ifak leqdic-is ṣṣbeḥ, ad d-yuɣal ad ifṭer, tameddit, ittceyyiɛ-it ɣer yiwet n tmeɛmert i d-izgan zdat taddart-nsen, i wakken ara d-ilmed awal n Rebbi, d tira akked leḥsab, d tin i d aɣerbaz i yellan deg lawan-nni. Dɣa ula d netta yeffeɣ-d d uḥric, d uḥdiq. Ihi akka, mi yuɣal tura yessen, tekcem-it lefhama, yerna yessaweḍ 19 iseggasen di leɛmer-is, Yufa d lawan ad iɛell leqrar i yiman-is ad izweǧ. Tuɣ ɛemmi-s Ay Mḥend isɛa-d yiwet n teqcict, yugar-itt s useggas neɣ sin, isem-is Tafat. D taqcict illan d lalla-s n ṣṣifa, tettwarebba s lmeɛna d ḍrafa, terna-yas nnif akked lḥerma. Ihi Yidir, asmi d-yusa ɣer ɛemmi-s ad t-id-issuter, ibedd-d zdat-s s leḥya, iɛewweq amek ara s-d-ibdu, s iɣil i d-iffeɣ wawal deg imi-s. Nni-as: "Nniɣ-ak a ɛemmi, mmuten imawlan-iw, ǧǧan-iyi-d d ameẓyan. D kečč i yi-ddmen, i yi-refden, i yi-ɛeycen, trebbaḍ-iyi-d, tbuddeḍ-iyi, lemmi d-uɣaleɣ d argaz, ad ikett Rebbi lxir-ik, iḍelli tmugeḍ-iyi deg umkan n baba d yemma, ass-a bɣiɣ ad k-rreɣ daɣen d aṭeggal. D lawan ad ɛelleɣ axxam, ad ɛelleɣ leqrar i yiman-iw, bɣiɣ ad k-sṭulfeɣ ad yi-tefkeḍ yelli-k Tafat." Ɛemmi-s isserxi usekkud-is, iɛeṭṭel s uxeẓẓur ɣer lqaɛa, irra-yas-d imir s wawal illan yerẓen. Nni-as: "Tesliḍ a mmi, zzwaǧ mačči s usirem kan n wul, zzwaǧ s trugza, tirrugza d ṣṣber. Ihi daɣ d ta, ruḥ ad truḥeḍ, qqel-d asmi ara temmageḍ d argaz tessneḍ d acu d ṣṣber." Mi d-isla Yidir i tririt n ɛemmi-s, iḥulfa amzun d aneccab neɣ lafluc i s-d-issenta deg tlemmast n wul-is. Ijreḥ-it, iqerḥ-it nezzeh, mačči drus, armi d-ttirriqent wallen-is deg imeṭṭawen. Yuli ssin ssin ɣer teɛrict anda yeggan i yetteṭṭes, isdukkel-d merra iceṭṭiḍen-is d iqeccucen-is d akemmus, iṭṭef abrid-is, iffeɣ, iǧǧa-d axxam n ɛemmi-s. Deg zzɛaf-nni yeǧǧa taddart-is akk, mačči d axxam n ɛemmi-s kan. Iɛell-d nnif, iɛzem-d, ibɣa ad s-d-issken i ɛemmi-s belli d tidet d argaz i yella, yuklal ad yaɣ yelli-s. Ihi issakel, isufer ɣer tmurt ibeɛden, ibɛed akk ansi ur s-d-sellen ur t-ẓẓaren. Dɣa ixdem deg wacḥal imukan, ilmed-d acḥal n lḥirfat. Ixdem d ameksa, d amekraz deg yigran, ixdem igelman, deg lminat, deg tesyar, ɣer taggara irra-tt ɣer ttjara, dɣa ɣef tineffac i yerbeḥ. Iwwi-d akken 5 iseggasen, deg wass ɣer wayeḍ i yemmucci-ines irennu, armi d-ijmeɛ xilla idrimen, yuɣal-d d amerkanti, imeqqer ccan-is, s wamek i d-iɛzem ad d-iqqel ɣer taddart-is, ad ixṭeb yelli-s n ɛemmi-s. Dɣa mi d-iwweḍ drus tilaq ur t-ɛqilen ara imezdaɣ n taddart-is. Tenbeddal akk ṣṣifa-s, yuɣal d wayeḍ, akken i s-qqaren labud ibeddel tiqcert. Ihi iruḥ akken ɣer ɛemmi-s, iwwi-yas tirzfin, lehdiyat, irna-yas isenduqen n yidrimen akked ddhubat. Mi yewweḍ ɣur-s, isellem fell-as, inna-yas: "Aql-i-n a ɛemmi akken tettwaliḍ, wwiɣ-d ayen i k-weɛdeɣ. Wwiɣ-d lxir s lekfaya s zzyada, ay d-ikfu ad d-ikfu yelli-k. D acu i tenniḍ tura?" Lameɛna ɛemmi-s-nni irra-yas-d am tririt-nni tamezwarut, yewwet-it-id daɣen s lujeh nnaṭnin n lbaruḍ. Nni-as: "Ruḥ ad truḥeḍ a mmi, asmi ara temmageḍ d argaz tessneḍ tirrugza teqqleḍ-d, tirrugza d ṣṣber." Yidir izɛef, tikkelt-a yerra-yas-d ur issusem ara. Nni-as: "Amek akka a ɛemmi? Amek lammi terriḍ ur wwiḍeɣ ara d argaz? Aql-ik tettwaliḍ-iyi ffɣeɣ timura tiberraniyin, sebbebeɣ, ddiɣ, uzzleɣ, nɛettabeɣ, ata jniɣ-d idrimen, mazal ur k-tberred ara, d acu ara d-rnuɣ nnig wakka?" Ɛemmi-s Mḥend irra-yas-d. Nni-as: "Nniɣ-ak a mmi-s n gma, idrimen ttwaxdamen-d, ttwaksaben-d, tirrugza tettwajerrab. Ruḥ a Yidir a mmi ad tlemdeḍ ṣṣber. Asmi ara k-d-qablen wuguren, ad k-tqabel ccedda, ad sen-tzemreḍ ur k-sseɣlayen ara. Tirrugza d ṣṣber, mačči d idrimen neɣ d ddreɛ." Yidir iffeɣ-d s zzɛaf s lefqaɛat. Iɛawed isukel daɣen, isufer tikkelt nnaṭnin. D acu kan tikkelt-ayi iṭṭef abrid umalu, mačči am tikkelt tamezwarut ikka d ubrid usammar. Abrid-ayi umalu ittwassen yewɛer, ttaggaden-t akk medden, ama ɣas imsenza, qqaren-as abrid n lmut. Ssin i ttɛeddayen ɣer tmura d leswaq anda illa rrbeḥ, d acu kan yewɛer nezzeh mačči d kra, llan yan ittmettaten deg-s. Ihi mi d-ikka ssinna inɛettab, acḥal i d-ijerreb n tedyanin, acḥal i yesɛedda n txessarin, iwḥel deg tnexxarin, isɛedda laẓ, isɛedda affad, iɣelluyen, squṭɛen-as-d luḥuc n teẓgi, squṭɛen-as-d lqeṭṭaɛ, imukar deg ubrid, d lewham amek i yeslek ur immut ara. Ɣer taggara, issaweḍ iḥewwec-d ayen din n yidrimen, ugar wayen i d-iḥewwec tikkelt tamezwarut. Armi yessaweḍ 7 iseggasen s lekmal-nsen s wamek i d-yuɣal ɣer taddart-is. Isem wi t-iẓran deg taddart-is yewhem deg-s. Llebsa n leḥrir, taxatemt n lfeṭṭa deg uṭaḍ-is, isendyaq n yidrimen d ddheb deg ifassen-is. Irna yewwi-d yid-s kra iqeddacen i d-inehṛen taqeṭɛit n lmal, abeqri, aɣenmi neɣ axerfi. Ibedd ad tferrjeḍ. D acu kan ɛeyyu iban-d ɣef wudem-is, ixxaxet, ur s-iggri kra. Irra-d daɣen ssin ssin ɣer ɛemmi-s, isellem fell-as. Nni-as: "Aql-i-n a ɛemmi, wwiɣ-ak-d ayen ur izmir yiwen ad k-t-id-yawi. Ddheb, idrimen, iqeddacen, lmal, efk-iyi tura yelli-k Tafat." Ɛemmi-s-nni tikkelt tis tlata irra-yas-d tiririt-nni daɣen tamezwart. Nni-as: "Mazal ur tewwiḍeḍ ara ad tissineḍ tirrugza, tirrugza d ṣṣber. Deg teswiɛt-nni, Yidir iḥulfa i wul-is icerreg. Dayen fsin ifadden-is, ur s-d-iggri kra. Iffeɣ-d daɣen, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, ihemmel kan deg ubrid ur iẓri anda i iteddu. Tikkelt-a yiwi-d abrid unezruf, ṣṣeḥra. Teṭṭer-as am umehbul neɣ am umexlul, ur iɛlim anda i yeggar iṭarren-is. Ur iẓri d acu d iswi-ines, ur iḥuss ad inadi ad ixdem ad d-yawi idrimen. Yufa axeddim-ayi ur yesɛi ara lmeɛna, imi acḥal netta ixeddem ilehheṭ ittawi-d idrimen, ɛemmi-s baqi ur t-iqbil ara. D acu ara sen-ixdem ihi tura? D acu i sen-isra? Tura ala yiwet n taluft i s-d-iggran ad inadi fell-as. Ad inadi ad ifhem d acu d awal ay s-d-iqqar akka ɛemmi-s acḥal iberdan. D acu i d lmeɛna tirrugza d ṣṣber? Idda, idda, idda acḥal n wussan akken i d-isɛedda. Izger ɣer ṣṣeḥra, aɛwin yid-s ur t-iwwi ara. Dɣa deg ubrid iṭṭef-it ɛeyyu lammi d tenga deg tidi. Ikemmel-as llaẓ d fad, kkawen-d tgecrar-is, iqqur uqemmuc-is, iṭij yeḥma amzun yersa-d f uqerruy-is, aḍu d aḥmayan yetthuzzu-d amzun d isuṭaf ɣef wudem-is. Iteddu yettemduduɛ, ur zmiren ad t-refden iṭarren-is, armi iḥulfa drus ad teffeɣ-it terwiḥt-is, ttbinent-as-d f lebɛid kra n tezdayin. Tazdayt d ttejra n ttmer. S wamek i t-id-yuɣal usirem. Iẓra belli anda i llant tezdayin, llant ttjur, sik llan waman dinna. Iɛell-d imir tissas, iɣṣeb tiqudimin armi yewweḍ. Yufa-t d amda, umi qqaren s tefransist l'oasis, s taɛrabt lwaḥa. D taddart i zedɣen imdanen deg tlemmast unezruf neɣ n ṣṣeḥra, deg-s ttjur, deg-s aman. Ihi mi yewweḍ ɣer dinna, gar lmut d tudert, yufa-d aqiṭun zdat-s anu, neɣ lbir n waman. Yufa-d taḥdayt neɣ taqcict dinna tettagem s ugeddid. Yunza neɣ iqerreb ɣur-s akken issalhat, ittel yiles-is, ikkaw uqemmuc-is deg fad, s iɣil i d-issefraq lehdur. Inna-yas: "Ay at uqiṭun-ayi ttxil-twen, ɛetqet tarwiḥt muc ad mmteɣ, fket-iyi tiqit waman ad sweɣ, ffudeɣ wah." Ihi tɛedda teqcict-nni akken d tilemẓit deg tǧeǧǧigt n leɛmer-is, mi tt-id-teẓra akken iɣaḍ-itt, s temɣawla teddem-d ayeddid-is tebra-yas ɣer lqaɛ n lbir lammi d-iččur, tessuli-t-id imir tefka-yas-t-id, tenna-yas: "Ax ad tesweḍ." Win imir teṭṭer-as am umexlul, iṭṭef-d kan ayeddid-nni sin sin igra-t ɣer uqemmuc-is. Taqcict-nni daɣen mi tt-teẓra akken kan, tegra tekkes-as-t-id, tecleqf-as-t-id gar ifassen-is. Iqqim iwhem, inna-yas: "Acuɣer a taqcict i tekkseḍ aman deg imi-w? Aql-ikem tettwaliḍ ttmettateɣ, yak illa lxir." Taqcict-nni tecmumex-d akka ɣur-s s taḍsa, terra-yas-d, tenna-yas: "Tirrugza d ṣṣber." Yidir isla-d i wawal-nni kan iqqim inɛaǧab, icɛel allen-is isemmer din. Awal-nni s-tenna akken ixdem deg uqerruy-is, tesmekta-t-id f wayen i s-d-iqqar ɛemmi-s. Inna-yas: "Ɛawed, ɛawed-iyi-t-id kan, illa win tt-id-innan daɣen ula d kemmi?" Taqcict-nni terra-yas-d, tenna-yas: "Awal-a sliɣ-as ɣer baba. Dima yettweṣṣi-yi, iqqar-iyi-d win iṣebren i teswiɛt n fad ad isu aman n tudert." Teǧǧa-t akken, tekcem ɣer uqiṭun-nni-nsen, kra n cwiṭ kan akka atta tuɣal-d. Teddem deg ufus-is aṭebsi iččur d učči bninen, sufella-s d aksum ikenfen. Tenna-yas: "Ax, awi ad teččeḍ tura. Ṣṣber n uqbel učči, axir lbenna-nni n wučči." Iger imir ifassen-is irwa s xemxem, ičča lammi irwa, ikkes akk llaẓ-nni, isenned imir ad isteɛfu ciṭuḥ. Lammi tt-id-teqqel-it terwiḥt, isteqsi imir taqcict-nni. Inna-yas: "Wa kem-ilan kemmi, d anwa i d baba-m?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Nekki d leflantiya, d yelli-s n leflani. Baba itteffeɣ yal taṣebḥit ad issu aman s waman. Yemma daɣen tetteffeɣ yal taṣebḥit, tessefqaɛ Rebbi tettuɣal-d. Ma d gma ittnaɣ d waḍu, d ubeḥri." Yidir isbedd leɛyun-is, iqqim isbajjew ur ifhim tren. Inna-yas: "D acu d tameslayt ay tettmeslayeḍ akka a taqcict? Ur fhimeɣ awal. Sefhem-iyi-d." Taqcict-nni tecmumex-d ɣur-s s taḍsa, terra-yas-d. Tenna-yas: "Nekni s imezdaɣ unezruf deg ṣṣeḥra akka i nettmeslay, s lemɛun kan. Meɛna kečč mi d-tusiḍ d aɣrib, sel-iyi-d ad k-d-sfehmeɣ." Tenna-yas: "Mi k-d-nniɣ baba issewway aman s waman. Ittruḥu ɣer tebḥirt-is neɣ ɣer lejnan-is, issewway ddellaɛ i yeẓẓa, ddellaɛ d aman issewway-it s waman. Mi k-d-nniɣ yemma tettruḥu yal ass tessefqaɛ Rebbi tettuɣal-d. Immut gma ussan iɛeddan, yemma ur teṣbir ara fell-as, yal ass tettruḥu ɣer uẓekka-ines, tettɣewwit dinna, tettettrew fell-as amek ara tuɣal. Tessefqaɛ Rebbi imi ur teṣbir ara, ur terḍa ara s wayen yuran fell-as. Ma d gma, mi d-nniɣ ittnaɣ d waḍu, d aṣeyyaḍ, ittazzal deg uneẓruf, deg ṣṣeḥra, i wakken ara ilḥeq tiɣzalin ad tent-id-iṣeyyaḍ. Lackk ṣṣyada daɣen tuḥdaǧ ṣṣber, akken i yuḥdaǧeɣ nekk i ṣṣber imi ttɣamayeɣ iman-iw alma uɣalen-d." Yidir ittṣennit-d kan iberreq allen-is deg wayen umi d-isla, tesseggra-yas-d imir s wawal. Tenna-yas: "Ay argaz ay aberrani, ṣṣber d llebsa n yergazen. Win iṣebren i llaẓ ad yaweḍ ɣer učči. Win iṣebren i lbaṭel ad innal taɣdemt neɣ leɛdel. Wi ṣebren i ubrid ad yaweḍ anda ibɣa." Yidir imir mi d-isla i yimeslayen-agi n lɛali, tefsi-d tkerrust-nni llan deg wul-is, ifhem tura d acu d lmeɛna n wawal-nni d-iḥuzzen akken deg wacḥal aya deg wallaɣ-is. Tura i d-iwwi s lexber belli tirrugza mačči d sɛu, mačči d idrimen, mačči d ddreɛ. Tirrugza d ṣṣber akken i s-d-inna ɛemmi-s, d win ara iṣebren ad iṭṭef deg ubrid-is akken yebɣu ɣezzif. Imir imir i d-ibren s tuɣalin ɣer taddart-is, ɣer tmurt-is. Lemmi d-iwweḍ ɣer uxxam ɛemmi-s akken s ifassen-is ur d-iwwi kra, ibedd qbel ɣer tewwurt iɣra-yas-d i ɛemmi-s. Lemmi d-iffeɣ ɣur-s, Yidir irra-yas-d s lettkal, irra-yas-d s wawal ireẓnen. Inna-yas: "A ɛemmi, tura dayen fehmeɣ." Inna-yas: "Adrim yekfa, ṣṣber illa, zzher isɛa tilisa. Ma tufiḍ-iyi uklaleɣ, efk-iyi yelli-k ad tt-aɣeɣ tura." Ɛemmi-s iṭall-d ɣur-s icmummex. D tikkelt tamezwarut i t-iẓra akken icmummex-d ɣur-s. Irra-yas-d. Inna-yas: "Ah, tura d tidet ttekleɣ tuɣaleḍ-d d argaz. Ala win iṣebren i ccedda i yessnen tirrugza. Ruḥ ihi, mebruk fell-ak, atan fkiɣ-ak yelli." Ihi akka Yidir yuɣ tafat, kemmlen tudert-nsen s talwit d tumert. Tamacahut-iw neɣ tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ma teɛjeb-awen tmacahut-agi, init-aɣ-d d acu i tfehmem deg-s, tarum-aɣ-d tamuɣli-nwen fell-as deg les commentaires. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud akken tuɣem tanumi, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Tamacahut n wass-ayini, akked tmucuha ara d-iṭṭfren ɣer wussan i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, wwiɣ-tent-id deg udlis i d-yura umyaru Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Dɣa d netta i ɣ-d-ifkan ttesriḥ i wakken ara tent-id-nessekles deg la chaîne-nneɣ YouTube Issin TV. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Muḥend, ssarameɣ-ak afud igerrzen ula d kečč deg leqdic-ik. Ihi, i wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement neɣ d uttekki i yimaynuten. Ayaw tura srid ɣer tmacahut n wass-agi. Tamɛayt neɣ tamacahut tif ayyur. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, tella yiwet n tmeṭṭut tezyen mačči d kra. Ttawin-tt-id d lemtel n zzin deg taddart, lammi yeffeɣ wawal ɣef zzin-is ula deg tuddar nniḍen. Ihi, tameṭṭut ikcem-itt leɣrur. Tuɣal deg wussan n tziri tetteffeɣ-d berra tkenna iman-is ɣur-s, ɣer tziri-nni. Armi d yiwen wass deg wussan n Rebbi, terfed ad taru. Yal tameddit, akken ara d-yali wayyur, ad teffeɣ ɣur-s ad s-tettmeslay. Teqqar-as: "Ttemyifeɣ nekk yid-k ay ayyur?" Netta ad s-d-yini: "Ma d kemm ifeɣ-kem, ma d ayen yellan deg uɛebbuṭ-im yif-iyi yif-ikem." Yal ass akken, armi d asmi d-turew. Dɣa teǧǧa-d yiwet n teqcict, ifka-yas Rebbi deg ṣṣifa ur s-icuḥ, teqqar-as i yiṭij: "Ṭill-d neɣ ad d-ṭilleɣ." Taqcict imir tettimɣur kan, ttimɣurent tismin deg wul n yemma-s. Asmi tewweḍ teqcict-nni d tilemẓit, lɣaci n lɛerc merra ala fell-as i yettmeslayen. Terḥa-ten ṣṣifa-s mačči d kra. Mi ara teffeɣ tala, ula d igṭaṭ ṭṭafaren-tt-id, teddun-d yid-s. Tezzin-d fell-as, cennun-as, tturaren-d yid-s amzun akken d yiwet-nsen. Ma d yemma-s, tegguma ad teffer tismin-is. Nettat i yellan tif akk tulawin deg ṣṣifa, ma d tura ttun-tt akk medden. Uɣalen yiwen ur tt-id-ittader, awal ala ɣef ṣṣifa n yelli-s. Teqqim imir tettxemmim amek ara s-texdem. Izzi cciṭan f uqerruy-is, tenna-yas ilaq ad as-bruɣ wasif, ad truḥ ad tt-iddem, yiwen ur ittcukku deg-i. Win i d-isteqsan imir, ad s-iniɣ tecceḍ yewwi-tt wasif, ula d baba-s ad yamen. Theyya-yas-d imir yiwet n txazzabit, neɣ taxeffet, nekkni deg temnaḍt-a-nneɣ neqqar-as taqeffet. Tewwi-d yelli-s ɣer rrif n wasif, tenna-yas: "Yya nruḥ ad nessummer iṭij, ad nernu ad d-nheyya ad nessefsu taḍuṭ s wacu ara d-ẓdeɣ abernus, nekkni ɣur-neɣ neqqar-as d ayabidi." Dɣa ruḥent, wwint yid-sent taḍuṭ akked wayen ilezmen leqdic-is. Taqcict ur d-tewwi ara akk s lexber ɣef wayen i tt-id-ittrajun. Armi wwḍent ɣer dinna, yemma-s tewwi-tt armi d rrif n wasif, dɣa asif-nni yeḥmel mačči d kra, ittawi-d ula d iẓra. Tɛedda tenna-yas yemma-s i yelli-s: "Efk-iyi-d kan a yelli takurt-ihin n lxiṭ." Yelli-s teddem-as-d takurt-nni, as-tt-id-tefk-itt. Yemma-s mi terra afus-is ad teṭṭef takurt-nni, tɛemmed-as teɣli-as ɣer lqaɛa, tegrureb-as ɣer wasif. Tenna-yas yemma-s, tenna-yas: "Ɣiwel a yelli, ṭṭfer-itt, awi-tt-id." Yelli-s terra-yas-d, tenna-yas: "Amek ara tt-ṭṭfreɣ a yemma? Atan ad iyi-yečč wasif." Yemma-s terra-yas-d, tenna-yas: "Ur teẓriḍ ara d kemm i s-ibran? Ihi tura d kemm ara tt-id-yawin." Taqcict meskint d nniya, ur teẓri ara d yemma-s i s-iɛemmden ad truḥ ur d-tettuɣal. Teṭṭfer imir takurt-nni ɣer waman, truḥ yewwi-tt wasif, qellben-tt ikefkufen amzun d tiferkit, neɣ d ifer. Tameddit, mi d-ikcem urgaz-is, terra iman-is am akken teḥzen, tettru ɣef yelli-s iruḥen. Ma d taqcict-nni meskint, rrif ittak-itt rrif, tiɣmert tettarra-tt-id i tayeḍ, armi tewweḍ ɣer yiwen umkan anida asif-nni ixneq-d s yesɣaren. Teṭṭef-d imir deg yiwen uqerrum i d-yufraren ɣef waman, teffeɣ-d seg-s ɣer rrif. Ssin akkin teqqim ɣef yiwen wecruf, teskaw iman-is ɣer yiṭij, dɣa yersa-d usekkud-is ɣef ddexxan i d-itteffɣen deffir yiwet n tiɣilt. Tɛedda tettxemmim, tettmeslay akked yiman-is. Tenna-yas: "Amkan-ihin ad t-awḍeɣ, ma yal ufiɣ deg-s imdanen, ad zedɣeɣ yid-sen, ma d lewḥuc dɣa ad yi-ččen." Akken i tettejba deg tiɣilt-nni, twala-d yiwen n lberǧ d amecṭuḥ. Tekcem ɣer daxel, tufa wid izedɣen deg-s akken kan ay ffɣen. Yerna yettban d axxam n yergazen. Iqbac-nsen n lmakla qqimen akken ur raden ara. Usawen ur kkisen ara. Iban ulac deg uxxam-nni tameṭṭut. Tekker imir tebda leqdic. Tessers-d leḥwal, tferreḥ-d neɣ tecru-d agnes s umecraw, tessared iqbac, iceṭṭiḍen, tekkes usawen, xersum tberz-d akk axxam, tqeɛɛed kra yellan. Armi d tameddit theyya-d imensi, tuɣ teɛya, tebɣa ad testeɛfu ciṭuḥ. Werdiɣ neɣ taswiɛt kan, ha-t-aya wwḍen-d tlata yergazen izedɣen dinna. Ufan-d axxam iqeɛɛed, leḥwal neɣ leqlul neɣ iqbac raden, usawen kksen, imensi yewwa, wehmen d acu d lxelq ay d-ikecmen axxam-nsen iqeɛɛed-asen lḥala. Nudan imir fell-as, lammi tt-ufan teqqim deg yiwet n texxamt deg lberǧ ufella. Ɛeddan steqsan-tt, nnan-as: "D acu-kem a lxelq-ayi? D acu i kem-d-iwwin ɣer ɣur-neɣ?" Taqcict teḥka-yasen-d imir tadyant-is amek teḍra, deg tazwara alma d taggara. Widak imir ferḥen s yes, mačči drus. Meqqar atan yerra-asen-d Rebbi ur asen-irefden axxam, nettat daɣen ad tili ddaw leɛnaya-nsen. Ihi msefhamen waytmaten-nni wayar-asen, taqcict-ayi ad tt-yaɣ gma-tsen ameqqran. Ɛeddan wussan, taqcict tettidir deg lxir d ameqqran, tettili deg lehna, terwa rrbeḥ, ur tt-ixuṣṣ kra, mkul lxir yuggar fell-as. Armi d yiwen wass deg wussan, yemma-s yewweḍ-itt-id lexber akken yelli-s tedder ur temmut ara, yerna deg lehna d rrbeḥ ay tella. Tufa awah, annect-ayi ur yessefraḥ ara maḍi maḍi. Ilaq ad tawi lexber iṣeḥḥan, ma yella d tidet yelli-s tedder yerna terbeḥ. Amek i texdem? Tɛedda tceyyeɛ yiwet n settut ad tnadi fell-as u ad s-tawi lexbar-is. Settut-nni imir truḥ ɣur-s, terra iman-is am akken d timsebbridt. Dɣa tbedd-as-d ɣef tewwurt, tessutur-as tin n Rebbi. Taqcict-nni mi teffeɣ ɣur-s, twala-tt-id akken kan tɣaḍ-itt. Tɛedda tessekcem-itt-id, tefka-yas-d imečči, tečča, teswa, testeɛfa. Lemmi tekker ad truḥ, terna tefka-yas-d ayen din n lerbayeḥ ad ten-tawi yid-s. Lemmi d-tuɣal, tewweḍ-d ɣer uxxam n tin i tt-iceyyɛen akken, tenna-yas: "Ayen i d-tenniḍ d tidet. Ufiɣ-tt tedder, tgerrez, mkul lxir yuggar fell-as." Tenna-yas-d imir anda tt-tufa-tt swaswa. Tɛedda yemma-s n teqcict-nni, terra-yas-d i settut, tenna-yas: "Tura imi tt-id-tufiḍ anda tella, d nekk ara irzun ɣur-s, aɣbel deg-i." Truḥ imir ɣer yiwet n tseḥḥart, texdem-as-d taxatemt, win i tt-iɛellqen ad t-iwet meɣruṭ. Meɣruṭ-ayi d iḍes lqayen, bab-is ad sen-tiɣli s yiḍes am win immuten, ur ittemmat, ur ittidir, ur d-ittaki, neɣ ur d-ittekkar, alamma yekkes-as-d yiwen taxatemt-nni. Ihi yemma-s-ayi teṭṭef abrid armi tewweḍ ɣur-s, terra iman-is daɣen d tamsebridt, tessutur ɣur-s tin n Rebbi. Mi teffeɣ ɣur-s teqcict-nni, ur teɛqil-itt ara d yemma-s. Acḥal ay iɛeddan d iseggasen, tenbeddal ṣṣifa-s, ahat ibxes-itt Rebbi ɣef wayen texdem. Dɣa akka i d-nenna taqcict-nni meskint d nniya, ul-is d aḥnin. Tefka-yas deg wayen tesɛa n lxir ur tcuḥ ara. Yemma-s-nni tamcumt ɣer taggara, mi tezdi lqedd-is tekker ad truḥ, tira tefka-yas-d neɣ tmudd-as-d taxatemt-nni. Tenna-yas: "Kemm a yelli tefkiḍ-iyi-d akk annect-ayi n lxir, nekk ala taxatemt-ayi ay sɛiɣ, ax ɛelleq-itt deg tfust-im, tuklaleḍ." Tbellez imir iḍarren-is truḥ. Ma d taqcict-nni, akken kan i tɛelleq taxatemt-nni deg uḍad-is teɣli teṣreɛ. Mi d-wwḍen imir irgazen-nni tameddit n wass, ufan-tt-id teẓẓel neɣ teṭleq deg tlemmast n wagnes, agnes d lqaɛa n uxxam. Ṛwan ahuzz deg-s tegguma ad tekker neɣ ad tuki. Oh, wehmen d acu akka i yeḍran. Taṣebḥit-nni mi teffeɣ ǧǧan-tt tgerrez, ur tt-yuɣ kra. Yer teswiɛt d tayeḍ ibeddel-itt Rebbi fell-as. Ɣlin-as imir s imeṭṭawen, ttrun, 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 lammi kkawent wallen-nsen, tɣaḍ-iten mačči d kra. Armi d taṣebḥit n wazekkuya, Qqimen mcawaren wagar-asen, msefhamen taqcict ay sen-ixedmen akk annect-nni n lxir d lmuḥal ad tt-fken i wakal ad tt-ččen ibelɛac, neɣ ibeɛɛac akken i sen-qqar nekni. Ɛezmen-d imir ad s-d-xedmen asenduq n zzlaj neɣ n ddjaj, ad tt-gren zdaxel, ad tt-jemɛen i wakken ara teqqim akken ad tt-ttwalin i lebda. Tuɣ akken i yella lḥal. Xedmen-as-d asenduq n ddjaj, gren-tt zdaxel, ssersen-tt usenduq-nni deg yiwet n texxamt i d-izgan deg lberǧ ufella, anda akken i tt-ufan asmi d-kecmen ɣer uxxam ass amenzu. Ihi akken i d-ifka Rebbi ussan, yal taṣebḥit uqbel ad ffɣen, ad alin ɣer ɣur-s ad tt-id-walin. Tameddit daɣen mi ara d-uɣalen, ur ttrusan ara iman-nsen alamma zwaren deg-s, ulin d asawen ɣur-s, walan-tt-id. Yal ass akken i xeddmen. Ihi aytmaten-agi qqimen akken almi ɛeddan kra iseggasen, zewǧen imir di tlata. Dɣa weṣṣan tulawin-nsen ad kecment akk tixxamin n lberǧ-nni, ala taxxamt-nni anda tella teqcict-nni ur keččment ara ɣer din. Ɛeddan wussan, tilawin-nni ikcem-itent ccek ɣef wayen i ffren yergazen-nsent deg texxamt-nni. Yal ṣṣbeḥ, yal tameddit, nutni ttalin ɣer dinna, ad qqimen kra n cwiṭ, ssin akin ad d-ṣubben, ad d-ṭṭren. Ihi, yečča-tent-id wulawen-nsent, bɣant ad ẓrent d acu i d sser illan deg texxamt-nni. Snat deg-sent nnant-as i tmeṭṭut umeqqran-nni. Nnant-as: "Tasarut n texxamt-ihinna ɣer urgaz-im ay tettili. Ilaq ad ɣ-tt-id-tefkeḍ mi ara ffɣen. Nebɣa ad nali ad nẓer d acu i ffren akka fell-anteɣ." Azekka-ya, uqbel ad iffeɣ urgaz-nni ameqqran deg-sen, tameṭṭut-is tɛuss-it kan ad tẓer anda i yejmeɛ tasarut n texxamt-nni. Ɣer taggara, tfaq-as anda i tt-iteffer. Lammi ffɣen i tlata, ulint imir tlawin-nni ɣer texxamt-nni n lberǧ ufella, anda ffren sser-nni akken fac i ttnadint deg wacḥal aya. Anagar i ldint tawwurt, ẓrant-d udem n teqcict-nni kan tewwet-itent baɣa. D ayen ur ẓrint seg wasmi d-cfant. Ɣas akken taqcict-nni iwet-itt meɣruṭ, meɛna nnur d sser deg wudem-is yettcercur, wehment amek i as-zzin icban winna. Mi tent-id-iqqel leɛqel, uɣalent-d ɣer iman-nsent, yiwet deg-sent tenna-yas: "Nekk mennaɣ ad ččeɣ seksu ara d-fetlen ifassen-is." Tayeḍnin tenna-yas: "Nekk mennaɣ ad ččeɣ timsemmnin neɣ timcewwcin akken i s-neqqar nekni deg temnaḍt-nneɣ ara d-meslen ifassen-is." Ma d tameṭṭut umeqqran-nni, tusem, terḥa deg-s, tḥulfa i yiman-is s lixṣaṣ mi tt-id-irna d takna fell-as. Tɛedda tenna-yas: "Nekk mennaɣ a wi rran afus-is d aɣemǧa ad ttɛemmireɣ s-yes iɣed deg lkanun. Aṭar-is d taruka ad d-berzeɣ s-yes tazulixt. Ma d ameslux-is ad t-ṭeggreɣ ubudu, nekni neqqar agudi, ad kkrent deg-s twekwa, tikeččawin. Ma d taxatemt-agi, wellah ma tɛawed ad tdewwer deg uṭaḍ-is." Tger imir tekkes-as-d taxatemt-nni kan, taqcict-nni tuki-d, tedkul-d. Irna ziɣ tesla-d akk i wayen ttmeslayent fell-as, axaṭer ur temmut ara. Dɣa tenna-yasent: "Ma d tin ibɣan seksu, ad s-t-id-fetleɣ tura. Tin ibɣan timsemmnin, ad s-tent-id-mesleɣ." Tberen-d imir ɣer tmeṭṭut umeqqran-nni, tenna-yas: "Ma d kemm i yebɣan ccer, d Rebbi ara m-wekkleɣ." Tameddit n wass, mi d-uɣalen irgazen-nni, ufan-d taqcict-nni tuki-d, tedkul-d. Ferḥen imir, mačči drus. Ḥkan-asent-id imir i tlawin-nsen d acu d taqcict-nni, d acu i tt-id-iwwin ɣur-sen, acuɣer i tt-jemɛen deg usenduq n ddjaj. Ma d tameṭṭut umeqqran-nni, akken twala taqcict-nni tuki-d, tekker-d, yerna tesla-asent-id akk wayen i d-nnant, tettekka deg uṭar-is terwel. Teẓra dayen tfuk-as-d, ulac d acu i s-d-yeggran deg uxxam-nni deg sin d asawen. Ma d yemma-s mi d-tuɣal ɣer uxxam-is, tufa-d asif-nni umi tefka akken yelli-s iḥmel deg rrif alma d rrif. Akken kan i tɛedda tezger, yecceṭ uṭar-is, yeddem-itt am tferkit, am ifer. Armi d azekka-yas amek i tt-id-ufan, issusef-itt-id wasif ɣer rrif, temmut. Dɣa yakan akka i qqaren deg lemtel: amenyaf neɣ amayaf, win ixedmen kra ad t-yaf. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamɛayt neɣ tamacahut n Ɛerfa. Uqbel ad bduɣ, ad d-nesmekti kan belli tamacahut-agi wwiɣ-tt-id deg udlis n tmucuha i d-yura Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, asmi ttmeslayen leḥwal akked lḥiwan, llant leɣwali neɣ tteryulat akked iwaɣezniwen. Tella yiwet n tmeṭṭut teǧǧa-d sebɛa n lwacul neɣ arrac akked yiwet n teqcict, semman-as Ɛefra. Arrac-nni i sebɛa, yal yiwen deg-sen d acu i s-ifka Rebbi d tizmert akked lqedra. Amenzu d aḥessas, lmeɛna-s mi ara iḥess isell nezzeh. Wis sin d anesnas. Anesnas d win iɛellmen ittfiq i tlufa qbel ad ṭrunt. Wis tlata yekkat tagnit s dderz. Dderz d tiyita s igerz uṭar, ma yewta lqaɛa s-yes ad tedrem. Wis rebɛa itekkes-d leḥrir ɣef tezzut ur ixerreb. Wis xemsa itekkes-d timellalin ddaw tsekkurt ur tettfiq. Wis setta ileddi tiwwura mebla tisura. Ma d wis sebɛa ittfiqi nnda mi ara d-ikkat. Ihi taqcict-nni, imi d tin kan ay sɛan d weltma-tsen d tawḥidt, ɛzizet fell-asen, seḥbibiren fell-as, ttḥadaren-tt deg uxxam. Ur tt-ttaǧǧan ara ad truḥ lexla ad teẓdem isɣaren, neɣ ad tawem aman deg tala am teḥdayin akk n taddart. Ula ɣer ulqaṭ uzemmur ttagin neɣ ttgamin ad teddu. Imi akken d taqcict n ccuq yerna d tamaẓuẓt, ayetma-s ḥemmlen-tt nezzeh, nezzeh mačči drus. Amer ufan ur tettenɛettab ara ula deg ucemma, d nutni i d-ixeddmen kra yellan. Armi d yiwen wass deg wussan n Rebbi, nnant-as tullas n taddart, yya-d uṭ yid-nteɣ ɣer lexla ad neẓdem isɣaren. Ɛefra tenna-yasent ur zmireɣ ara, ur yi-ttaǧǧan ara wayetma ad dduɣ, mulac mi ara d-awḍen wayetma ad zeɛfen fell-i. Tidak nnant-as aha kan, ur nettɛeṭṭil ara ad d-nuɣal. Armi ḥellent akk yemma-s, tserreḥ-as tedda, d acu kan tweṣṣa-tent ad d-uɣalent qbel ad d-awḍen wayetma-s. Ihi ṭṭfent abrid-nsent ɣer lexla, teddunt abrid abrid, ttqeṣṣirent, ferḥent d aya kan. Ama ɣas Ɛefra daɣen tefreḥ aṭas. D tikkelt tamezwarut i s-teɣli tegnit ad teẓdem isɣaren am nettat am tizziwin-is. Xerṣum mi wwḍent ɣer lexla, ẓedment-d isɣaren, qqnent-ten-id d tiqucciṭin, yal yiwet deg-sent teddem-d ayen umi tezmer ad tawi. Meɛna mi d-kkrent ad d-ruḥent, Ɛefra twala-d yiwet n tɛekkazt d tuzyint d taberqact teɛjeb-as. Tɛedda terna-tt-id daɣen ɣer tqucciṭ-is ad tt-id-tawi s axxam. Tirfiqin-is mi ɛeddant ad s-d-refdent taqucciṭ-nni ɣef uɛrur-is, teɣli-as-d tɛekkazt-nni. Tenna-yasent ttxil-went ddmem-iyi-tt-id, rnum-iyi-tt-id ɣer tqucciṭ-iw. Tidak ad s-tt-id-rnunt. Akken ad t-yerr daɣen aqudim nnaṭnin neɣ sin kan ad s-teɣli. Tidak ad s-tt-id-rrent. Ad tt-yerr daɣen aqudim neɣ sin kan ad s-teɣli. Akken, akken, lammi d ayen iruḥ lḥal. Kkrent teḥdayin-nni, nnant-as tura d ayen icaṭ, anef-as, kkremt ad nruḥ, atan d tameddit, drus ad iɣli yiṭij. Nettat tegguma ad teǧǧ-itt, tegguma ad s-tebru, teṭṭef deg nnemmara. Tiḥdayin-nni mi ẓrant akken Ɛefra tegguma ad sent-taɣ awal, ɛeddant ǧǧant-tt, ruḥent. Ɛefra, mi terra lwelha ɣer terfiqin-is, twala-tent-id beɛdent ɣef usekkud-is, yerna lḥal d ayen iruḥ, tuggad ad tt-id-zwiren wayetma-s ɣer wexxam. Tebda-tt-id tergagit, teɣli-d fell-as tugdi, terra-tt imir i lweɛd imeṭṭi. Werḍin akka, neɣ taswiɛt kan, taɛekkazt-nni tuzyint tuɣal-d d yiwen uwaɣezniw ɣer ṣṣifa n yiwen ilemẓi d uzyin d ucbiḥ. Yenna-yas: Ur ttaggad, ur ttaggad, kkes aɣbel. Zemreɣ ad kem-ssiwḍeɣ ɣer wexxam-nwen uqbel ad d-awḍen wayetma-m, yerna ad tezwireḍ ula d tidak iruḥen. Tin imir tefreḥ, tencerreh, tenna-yas: Dɣa d ayen kan ay ttnadiɣ ula d nekk. Win irra-yas-d, yenna-yas: Meɛna ɣur-i ccerṭ, mi ara yeɣli yiṭij, ad wen-d-beddeɣ ɣer tewwurt n wexxam-nwen, ad m-d-ssiwleɣ a Ɛafra, awi-d lɛafya. Kemm ad teffɣeḍ ad yi-d-tawiḍ lɛafya, nekk ad kem-ddmeɣ, ad kem-awiɣ ad ruḥeɣ. Tin terra-yas-d, tenna-yas: Ih, qebleɣ, atan nemsefham akka. Nettat ladɣa tira deg wul-is, mi ara d-yas ad s-d-issiwel ɣer tewwurt n wexxam-nsen ur tt-tteffeɣ ara. Tura tebɣa awi-d kan ad tt-issiweḍ ɣer wexxam-nsen qbel ad d-uɣalen wayetma-s. Acuɣer i s-yenna am-d-ssiwleɣ ad yi-d-tawiḍ lɛafya? Axaṭer zik-nni lɣaci ur sɛin ara ttawil amek ara sendren times. Ihi dima ttaǧǧan tirgin akken ddaw yiɣed ur tt-snusan ara. Asmi ara bɣun imir ad d-sendren times neɣ ad d-ceɛlen lɛafya, ad suṭen kan ɣer tergin-nni s nnefs-nsen, ad s-rnun kra n walim ad tender. Dɣa win umi texsi neɣ i tensa tmes-is, ad issuter ɣer lǧiran-is ad s-d-fken tirgin neɣ irrij, nekni neqqar-as mirruj, ad s-qqaren efk-aɣ-d lɛafya. Ɣef wannect-a i s-yenna waɣzen-nni am-d-ssiwleɣ ad yi-d-tawiḍ lɛafya. Xerṣum akken mi yeɣli yiṭij, ataya waɣzen-nni ibedd-asen-d ɣef tewwurt n wexxam-nsen, issawal-d: Ɛefra, awi-d lɛafya! Ɛefra, awi-d lɛafya! Ikker yiwen deg wayetma-s, iwwi-yas asafu. Akken i yewweḍ ɣer tlemmast n ubrid kan, ixsi-yas, insa-yas. Waɣzen-nni mazal-it issawal-d, ittlaɛi-d: Ɛefra, awi-d lɛafya! Ikker gma-s nnaṭnin, iwwi-yas daɣen asafu. Akken yewweḍ daɣen ɣer tlemmast n ubrid kan, ixsi-yas, insa-yas. Netta ladɣa aziɣ d waɣzen-nni i sen-isnusan isufa-nni i wayetma-s. Lacekka yebɣa ad teffeɣ nettat, mačči d ayetma-s, akken ay msefhamen deg tazwara. Waɣzen-nni mazal yessawal, ittlaɛi-d: Ɛefra, awi-d lɛafya! Ɛefra, awi-d lɛafya! Tɛedda tessawel-d imir yemma-s. Tenna-yas: Axzu cciṭan, kker kemm awi-yas asafu a Ɛefra. Atan s yisem-im i d-ittlaɛi. Nettat ladɣa teffer, ur sen-tenni ara d acu yellan wayar-as nettat d waɣzen-nni. Tugad ad ɛelmen wayetma-s belli teffeɣ ad zeɛfen fell-as. Tekker imir Ɛefra, teddem-d asafu, tewwi-as-t i waɣzen-nni ɣer tewwurt. Akken kan i tekka deg yimi n tewwurt, winna iddem-itt, irfeɛ-itt, ixṭef-itt. Tinna tɛeyyeḍ, ayetma-s uzzlen s temɣawla. Mi d-wwḍen ɣer tewwurt ur d-ufin kra. Waɣzen-nni dayen inerfeɛ, ibeddel tamurt, iwwi-yasen uletma-tsen. Dɣa yekker imir uhedwir deg uxxam, ikker leɛyaḍ d uẓellaṭ d isuɣan imeṭṭawen, dɣa yemma-s iffeɣ-itt leɛqel, ulac ansi ara s-d-ikk ṣṣber. D tin kan ay tesɛa d taqcict yerna d tamaẓuẓt-is. Ur uminen ara akk ad d-yas wass ad ten-teǧǧ Ɛefra, yerna s wudem am wa. D lmuḥal i yeḍran. Sebɛa yergazen d imergafen deg uxxam wwin-asen taqcict ur faqen. Xerṣum mi d-jemɛen iman-nsen, heyyan-d ayen ilaqen, kkren fell-asen ad ḍefren later-is. Ma deg lqaɛa i tella ad tt-id-ssalin, ma deg yigenni tella ad tt-id-sseɣlin. Ṭṭfen imir abrid-nsen. Izwar gma-tsen amenzu illan d aḥessas, ibda imir ittḥessis ansi ɛeddan. Kra ileḥḥun neɣ iteddun deg ubrid, netta sen-d-iqqar ansi ɛeddan neɣ d acu i xedmen armi wwḍen ɣer uxxam-is. Ihi deg mi bdan tikli netta iqqar: "Ḥess-d ay aḥessas, atan ɛeddan-d akkin i wedrar. Ḥess-d ay aḥessas, atan zegren i wasif. Ḥess-d ay aḥessas, atan wwḍen. Ḥess-d ay aḥessas, atan yessers-d imensi. Ḥess-d ay aḥessas, atan Ɛefra tugi, tegguma ad tečč. Ḥess ay aḥessas, atan tura yeṭṭes, iqqen acebbub neɣ acekkuḥ n Ɛefra ɣef ufus-is i wakken ur treggel ara." Xerṣum abrid ɣezzif, iṭul, mačči d kra. Iṭṭes lekmal-is nutni d tikli. Alammi wwḍen ɣer yiwen n lberǧ d ameqqran, d aɛlayan, tiwwura-ines n wuzzal sekkrent, ula d tafat ur d-tettɛedday ara. Iɛedda-d imir gma-tsen-nni wis setta, win akken i d-ileddin tiwwura mebla tisura, ildi-tt-id. Win illan akken d anesnas, inna-yasen-d anda tella. Kecmen imir ɣer dinna s kra kra. Yunez neɣ iqerreb ɣur-sen win i d-ittekksen akken leḥrir deg tzezzutt yernu ur ixerreb ara. S leɛqel i d-ikkes acekkuḥ neɣ acebbub n uletma-s ger ifassen n waɣzen-nni, ur ixrib ur s-ifaq. Ma d win i d-ittaddamen akken timellalin ddaw tsekkurt ur d-tettuki, ur d-tedkulay, ger ifassen-is s kra kra, iddem-d uletma-s Ɛefra, irfed-itt-id, nettat ur d-tuki ara, waɣzen-nni ur ifaq ara. S leɛqel akk s lemḥadra, ssensren-d iman-nsen deg uxxam n waɣzen-nni. Meɛna aɣbel mazal ur ikfi ara, ur ifuk ara fell-asen, imi mazal abrid ɣezzif. Iḍ kamel d tikli, ɛyan xaxten, meɛna terra-ten tmara. Ilaq ad iwḍen ɣer uxxam-nsen qbel ad d-icreq yiṭij, mulac ma yuki-d neɣ idkul-d waɣzen-nni ad ten-d-iqaṭeɛ s tikli. D tafat n yiṭij kan i t-id-ittruẓen, ur izemmer ara. Dɣa bdan imir abrid n tuɣalin, ddan, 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 lḥan, armi neṣfen abrid kan waɣzen-nni yekker-d, yuki-d. Ih, terwi tebberwi fell-asen. Abrid mazal-it ɣezzif, ṭṭlam ṭillis, iṭij mazal ur d-icriq ara. Dɣa mi d-ikker kan ur d-yufi ara Ɛefra zdat-s, irhej, iffeɣ-it leɛqel. Irwa aqelleb, irwa anadi deg lberǧ-is, ulac, ur tt-yufi ara. Taswiɛt kan iserreḥ-d rriḥa-nsen ansa kkan, iṭfer-iten imir. Dɣa gma-s Ɛefra, anesnas-nni, iḥuss mi d-ikker waɣzen-nni, yerna yeṭfer-iten-d. Isseɛlem imir ayetma-s. Nni-as: "Sellket iman-nwen, ata yeṭṭafar-aɣ-d." Urɛad ur d-ifuk awal-is, issawel-d gma-s-nni aḥessas. Inna-yasen: "A tawaɣit-nneɣ, ata yewweḍ-d waɣzen, amek ara nexdem tura?" Din din irra-yasen-d gma-tsen wis tlata, win akken ikkaten tagnit s dderz. Ittekka-s iwerzan-is yiwet n tyita ɣer lqaɛa, teldi tessebleɛ-iten. Imir imir ata yewweḍ-d waɣzen-nni. Israḥ-iten-d belli dinna i llan, meɛna anida-ten ur iẓri ara. Irwa asmuqel, iṭall akka ula akka, ur s-d-iban kra kan, teɛreq-as lǧerra-nsen, iɛedda yuɣal imir axxam-is. Aḥessas-nni mi yettkel waɣzen d ayen ibeɛɛed fell-asen iruḥ, isseɛlem imir ayetma-s, ulin-d nnig tmurt, kemmlen abrid-nsen armi d-wwḍen axxam. Anagar i d-kkan tawwurt, ferḥen nezzeh nezzeh, imi ur ten-d-ilḥiq ara. Tbeddu tettefrar akka tafat acemma, d acu mazal ur d-icriq ara yiṭij. Lxaṭer akka i d-nenna, iteddu deg yiḍ kan, ur izmir ara i tafat n yiṭij. Aytmaten imir ṛwan aseqsi deg Ɛefra amek i s-teḍra, deg wasmi tt-id-ddmen ɣer tewwurt-nsen almi tt-id-rran. Sseqsayen-tt daɣen ɣef lewṣayef n waɣzen-nni amek iga, amek i yufeg seg-s am lebreq. Damya terra-yasen-d. Tenna-yasen: "D acu ara wen-d-iniɣ ay aytma?" Tenna-yas: "Ifassen-is d ifurkan, iglan-is d imecṭan, ma d iḍarren-is d ifeggagen." Werdiɣ akka kan gma-tsen-nni anesnas issawel-d. Ini-as: "Ay aytma, susmet! Awaɣzen ziɣ yeṭṭfer-aɣ-d, ata deg berra yettxatal, heyyit iman-nwen kan." Aytmaten imir deg sebɛa yid-sen, refden sslaḥ-nsen, serrḥen-asen i wuccayen-nsen, uccayen d iqjan n ṣṣyada. Ceɛlen tifectin neɣ isufa, zzin-as i waɣzen. Iqjan-nni ssulin-d allen-is, netta yegguma ad iṭṭixer deg umkan-is. Ɣlin fell-as imir waytmaten-nni deg sebɛa yid-sen, yal yiwen s wacu ikkat. Wa iḥebbeṭ-it s tregwa, wa yekkat s ssif, wa s usafu, xerṣum yezzren-tt akk ur s-ǧǧin acemma. Qeddden-tt akk, yezzren-tt akk, ur iɛeṭṭel ara imir issufeɣ ṛṛuḥ. Zzentren-tt akk yeqjan-nni, dhan deg-s lammi d ṣṣbeḥ. Ayen i d-iggran deg-s, sendren-as imir times, sserɣen-tt. Ma d Ɛefra, tendem nezzeh nezzeh, tettezzem iman-is, amek lamma ur tuɣ ara awal i teḥdayin-nni, tirfiqin-is, mi s-d-qqarent eǧǧ taɛekkazt-nni ur tt-id-rren ara ɣer tqucciḍt-im. Awah, ur d taɛekkazt-nni tɛella akken ccan, tilaq ur s-teṭṭer ara akka-yi, tilaq truḥ nettat terna tegla s wayetma-s. Akka ayetma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut n Ɛefra, ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem deg-s aɛwin irebḥen. Tamacahut-iw tefra, am uɛeqqa di tferka. Nessaram ad ɣ-d-tinim tamuɣli-nwen ɣef tmacahut-agi deg les commentaires. Tamɛayt neɣ tamacahut n wuccen. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ɣef wakken i d-ḥekkun timucuha neɣ timɛayin n zik-nni, nnan-d yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, msefhament snat n tulawin ad ruḥent ad shennint i yiwet n twellit-nsent neɣ yiwet n tmeṭṭut i sent-ifka lḥal deg yiwet n taddart ibeɛden azal n 2 n tsaɛtin n tikli ɣef taddart-nsent. Tameṭṭut-ayi umi ara hennint akka-yi terba neɣ turew, dɣa am wakken lehna i ttawint tulawin i tmenfrit neɣ nnafsa deg tmurt n Leqbayel d timellalin, timsemnin neɣ afṭir, acewwaḍ, nekni deg tmennaḍt-ayi-nneɣ neqqar-as rrfis neɣ icerdeq. Xerṣum akk d wayen i ten-d-iṭṭafaren. Leḥḥunt teddunt armi wwḍent ɣer tnaṣfa ubrid, ɣer berra i taddart, ufant-d uccen isrukkuɛ, akken neqqar nekni yesɛuḍur, iteddu s leɛwej. Mi qerrbent ɣur-s, ufant-t itettru, inta-yas usennan ulac wara s-t-id-ikksen. Immeslay-asent-id s usmuɣben, inna-yasent: "I wudem n Ṛebbi, kksemt-iyi-d asennan-ayi deg uṭar-iw, iɛeyyeb-iyi, armi ur zmireɣ ara ad lḥuɣ, ad dduɣ." Yiwet di-sent tugi, tegguma, tenna-yas i tinna nniḍen: "Ur ttamen ara, uccen seg zik netta d axeddaɛ. Ad s-txedmeḍ lxir am ir ccer, anef-as kan i lḥal-is." Ma d tis snat-nni iɣaḍ-itt, tenna-yas: "Ur t-ttaǧǧaɣ ara akka deg yir ḥala, ad as-kkseɣ ugur meskin." Tɛedda tger afus-is, tekkes-as-d asennan i s-yentan, tebra-yas ɣer lqaɛa. Akken kan i iwala wuccen-nni iman-is uɣalen-t-id ifadden, yekkes-as leqriḥ-nni, ibedd ɣef iṭarren-is akken iwata, inna-yas i tmeṭṭut-nni i s-d-ikksen akken asennan-nni. Inna-yas: "Tura i terreḍ asennan-iw." Tinna terra-yas-d, tenna-yas: "Ihi ṭeggreɣ-t, yerna d acu ara s-txedmeḍ i usennan?" Uccen irra-yas-d, inna-yas: "Ur yi-tewqiɛ ara lmeɛna, nekk i ḥwajeɣ asennan-iw." Tinna tenna-yas: "Ad ak-d-fkeɣ wayeḍ." Irra-yas-d, inna-yas: "Ala, nekk bɣiɣ asennan-iw, ur ḥwajeɣ ara wayeḍ." Uccen imir iɣli ɣer lqaɛa, itettru, ittexbibiḍ, ittɛeyyiḍ: "Efk-iyi-d asennan-iw! Efk-iyi-d asennan-iw!" Tɛedda tenna-yas tmeṭṭut-nni: "Aha tura dayen susem, ad ak-d-fkeɣ tamellalt." Win inna-yas: "Imi akka atan qebleɣ." Iqqim wuccen yefreḥ aṭas. Tekkes-as-d asennan yerna tbeddel-as-t-id s tmellalt. Iteddu imir icennu: "Seg usennan ɣer tmellalt, seg usennan ɣer tmellalt." Ihi ass kamel itezzi deg lexla armi d tameddit. Iwweḍ-d ɣer yiwen umkan anda i d-iwala axxam ɣer rrif n taddart, tuɣ iɣli-d ṭṭlam. Uccen ilaq ad d-yaf ttawil i lembat akked imensi. Iqerreb imir ɣer tewwurt, issawel: "Ay at wexxam, mi ara tessensem inebgi Rebbi! Ay at wexxam, mi ara tessensem inebgi Rebbi!" At wexxam rran-as-d, nnan-as: "Mreḥba, ansuf yes-k." Ikcem wuccen ɣer wexxam armi iqeɛɛed iman-is, inna-yasen: "Meɛna nekk ɣur-i tamellalt, lembat-is ilaq ad tili zdat tyaziḍt." Nnan-as: "Ulac aɣbel, akken i k-yehwa, tamellalt-ik ad ters zdat n tyaziḍt." Dɣa uccen d lmuḥal ad ittu tidak-is. Akken kan i yelḥa neɣ i yedda yiḍ armi ṭṭsen akk at wexxam, ikker-d ɣer tmellalt-nni, ičča-tt, iǧǧa-d iǧuɣlal-nni neɣ iberǧuɣlal-nni zdat tyaziḍt. Armi d taṣebḥit n wazekka mi d-kkren, fkan-as imečči, yečča alammi iṛwa. Uccen iṛuḥ qbala ɣer tmellalt-is, am akken ur ixdim kra. Anagar i yewweḍ ɣer umkan anda i yessers tamellalt-is kan, isker waruḥu, iṛwa leɛyaḍ: "Tayaziḍt-nwen tečča-yi tamellalt-iw! Tayaziḍt-nwen tečča-yi tamellalt-iw!" Ɛeddan nnan-as at wexxam: "Susem tura, ad k-d-nefk tamellalt nnaṭnin." Uccen inna-yasen: "Awah, nekk bɣiɣ tamellalt-iw kan." Nnan-as: "Ad k-d-nefk snat." Inna-yasen: "Ala, nekk d tamellalt-iw ay bɣiɣ." Ɛeddan nnan-as imir: "Aha tura dayen, ad k-d-nefk tayaziḍt." Incerreh imir wuccen, inna-yasen: "Akka qebleɣ." Fkan-as tayaziḍt, iruḥ iteddu icennu. Seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt, seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt. Uccen yettban-d fell-as lferḥ. Asennan ibeddel-it-id s tmellalt, tamellalt ičča-tt yerna fkan-as-d tayaziḍt. Arwaḥ tura, ulac wi llan am netta. Meɛna wissen d acu i t-id-ittrajun ɣer zdat. Ira tayaziḍt-nni deg uculliḍ, iṭṭef abrid-is iruḥ. Ass kamel netta itezzi deg lexla, ata da, ata dihin, lḥaṣun izha lxaṭer-is. Akken kan i tebda tetteɣlay-d tmeddit, ittnadi anda ara d-isɛeddi iḍ i d-iteddun, irna ittxemmim daɣen wacu tawaɣit ara sen-ixdem. Ismuqul imir akka ula akka armi d-iwala yiwen n leɛzib, ittxemmim ittmeslay deg wul-is. Inna-yas deg leɛzib-ihin kullec illa. Seg yuẓaḍ alma d akraren, ɣer dihin kan ara rreɣ, ma yebɣa Rebbi ad d-awiɣ iṭay bu wacciwen maḍi. Iruḥ, ibedd-asen daɣen ɣer tewwurt issawal. Ay at wexxam mi ara tessensem inebgi Rebbi! Ay at wexxam mi ara tessensem inebgi Rebbi! At wexxam rran-as-d awal. Nnan-as: "Mreḥba, ansuf yes-k, aya kcem-d." Dɣa ldin-as tawwurt ikcem. Akken kan isserked iman-is, ibda yesmuqul, iṭṭalay akka ula akka d acu ara d-igaber deg yiṭ-agi. Taswiɛt kan iẓra-d yiwen uḥuli neɣ yiwen uqelwac d ameqqran d acebḥan, iqqen deg waddaynin acciwen-is dewwren am yinneḍ. Awa yeččur-as tiṭ. Iqqim ittxemmim, inna-yas: "Bu wacciwen-ayi ma yebɣa Rebbi ṣṣbeḥ ad t-awiɣ yid-i." Lḥaṣun fkan-as ičč alammi ṛwa. Qqimen qeṣṣren armi d lawan n yiṭes. Nni-as: "Meɛna surfet-iyi, tayaziḍt-iw ad teṭṭes ɣer uḥuli." At wexxam nnan-as: "Ala." Nnan-as: "Tayaziḍt ad teṭṭes ɣer yuẓaḍ." Nnan-as: "Deg leɛmer ur neẓri tayaziḍt teggan ɣer uḥuli." Netta inna-yas: "Nekk nniɣ-awen tayaziḍt-iw ilaq ad teṭṭes ɣer uḥuli, akken ay tennum." Mi t-ẓran iṭṭef deg wawal-is, at wexxam-nni qeblen ad teṭṭes tyaziḍt n wuccen-nni ɣer uḥuli. Armi d ttnaṣfa n yiḍ mi ṭṭsen akk at wexxam, ikker-d wuccen bu txidas daɣen yečča tayaziḍt-nni. Lami yeqqed ajabbar-is, iǧǧa rric akked yeɣsan zdat uḥuli-nni, irna iɛelleq-as ijeɣdan-nni ɣer wacciwen-is. Mi d-kkren taṣebḥit n wazekka-ya, uccen yerra iman-is am akken mazal-it yeṭṭes. Ɛeddan ssakin-t-id neɣ sekkren-t-id at wexxam, fkan-as ičč alammi ṛwa. Inna-yasen: "Ihi nekk atan ad kkreɣ ad ruḥeɣ." Mi ɛeddan at wexxam ad s-d-fken tayaziḍt-is, ufan-tt tettwačč. Ih, qqimen wehmen. Nnan-as: "Amek akka i tettwačč tyaziḍt, leɛzib iẓerreb, iqjan iḍ kamel dewwiren?" Awah, d lekdeb wayi. Uccen iqqim itettru, igguma ad issusem ɣef tyaziḍt-is ittwaččen. Dɣa iɣaḍ-iten. Ɛeddan nnan-as: "Aha tura dayen susem, ad k-d-nefk tayaziḍt nniḍen." Winna yerra-yasen-d akken s usmuɣben, inna-yasen: "Awah, nekk bɣiɣ tayaziḍt-iw." Nnan-as: "Tayaziḍt-ik dayen tettwačč, ad k-d-nefk tayeḍ." Uccen igguma. Nnan-as: "Nniɣ-awen ala, fket-iyi-d tayaziḍt-iw kan." Nnan-as: "Dayen tura, i d aɣ-tt-atan ad k-d-nefk snat." Nnan-asen: "Xaṭi, nekk bɣiɣ tayaziḍt-iw." Mi t-walan akken iṭṭef daɣen deg wawal-is, nnan-as: "Ihi atan ad k-d-nefk aḥuli-hinna, susem kan ur tetter ara." Win imir iṣfeḍ imeṭṭi, ildi-d allen-is, nni-asen: "Aql-i qebleɣ, ɣas akken d tayaziḍt-iw ay axir, meɛna ulac fell-as." Uccen imir ifreḥ, izzuɣer-d aḥuli-nni deffir-s s temrart iteddu icennu. Iqqar-as: "Seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt, seg tyaziḍt ɣer uḥuli. Seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt, seg tyaziḍt ɣer uḥuli." Xersum uccen ifreḥ d aya kan, s tḥerci-ines iwwi-d aḥuli. Iteddu ileḥḥu armi d-imuger lǧanaza deg ubrid. Dɣa irra-d fell-asen sslam, inna-yasen: "Ad yerḥem Rebbi lmeyyet-nwen, iǧǧa-yawen-d lbaraka. D acu i wen-yemmuten akka?" Rran-as-d, nnan-as: "I ɣ-immuten d tamɣart, ad s-yeɛfu Rebbi." Akken i s-d-nnan kan d tamɣart, uccen itettru, yegguma ad issusem. Wehmen deg-s acuɣer i yettru akka annect-nni akk imeṭṭawen. Steqsan-t. Nnan-as: "Ay uccen, acuɣer i tettruḍ ɣef temɣart-ayi annect-a akk imeṭṭawen, yerna kečč ur tessineḍ ara?" Winna irra-yasen-d s tmechhabt. Nni-as: "Ih, d tidet ur tt-ssineɣ ara. Acu kan tesmektay-d ɣef yemma. Temmut akken teǧǧa-yi-d d ameẓyan ur tt-ṛwiɣ ara." Iqqel daɣen iserreḥ-as imeṭṭawen s zzyada. Ɛeddan nnan-as: "Aha tura dayen, acḥal d yiwen umi temmut yemma-s, maca ala kečč. Yerna ɣer din akk ay nteddu, kul yiwen s wass-is, kul yiwen s nnuba-s." Uccen irra iman-is am akken d tidet iḥzen, irra-yasen-d. Inna-yasen: "A lukan ad ay-txedmem lxir, nekk d agujil, yemma temmut akken nekk d ameẓyan ur tt-ṛwiɣ ara. Awah ay tefkem tafekka n temɣart-ayi ad tt-sɛuɣ deg umkan n yemma, ur tettuɣ ara lxir-nwen. Yerna ma yehwa-yawen ad rnuɣ ad ken-d-fkeɣ aḥuli-ayi." Widak meyyzen, meyyzen, fkan-as-tt, wwin-d aḥuli-nni. Iwwi-tt wuccen deg uculliḍ, iruḥ. Aṭas i yefreḥ mi mazal deg medden nniya, ula d tamɣart fkan-as-tt. Ihi teddu daɣen deg ubrid icennu. Seg usennan ɣer tmellalt, seg tmellalt ɣer tyaziḍt, seg tyaziḍt ɣer uḥuli, seg uḥuli ɣer tfekka n temɣart. Lḥaṣun ileḥḥu iteddu kan icennu. Werḍin akka iwala-d yiwet n taddart tella dinna tmeɣra. Ih, terwi ddeɛwa, iṭebbalen, tiɣratin, aslewlew, seksu d uksum, lefwar-nsen yekka-d akk ddunit. Xerṣum d ayen kan i s-d-iqqimen i wuccen. Iqerreb-d imir ɣur-sen ɣer zdat, sterḥben s-yes akken ilaq. Ičča, iswa, acemma ur t-ixuṣṣ, ula ɣer llemba tɛerḍen-tt ad ines. Nni-as: "Nekk ɣur-i tamɣart deg umkan n yemma, ilaq ad tekcem ɣer tlawin." Nnan-as: "Ulac aɣilif, ad tɛeddi." Uccen inna-yasen: "Awah, tamɣart tettsetḥi, ur tettekkes ara ḥayek neɣ lḥaf ɣef yiri-s. D nekk ara tt-isɣimen, yerna ilaq ad teqqim zdat teslit." Imawlan n tmeɣra-nni qeblen ad tt-id-isɣim zdat teslit, imi d tamɣart ɛuzzen-tt, qudren-tt. Ihi tameɣra tettkemmil, ferḥen akk medden, zhan akk. Taswiɛt kan tulawin n wexxam-nni n tmeɣra ziɣ rrant-d lwelha ɣer temɣart-nni. Ufant-tt deg mi tewweḍ ur tḥerrek. Oh, d acu d akka-yi? Kkrent imir kksent-as lḥaf-nni, ufant-tt ziɣ temmut. Ssawlent imir i yergazen-nsent, nnant-asen: "Tamɣart-ihin atan temmut." Irgazen imir ssawḍen-as lexber i wuccen. Nnan-as: "Tamɣart i tewwiḍ ay uccen temmut." Uccen-nni irra iman-is am akken idhec. Inna-yasen: "Annect-ayi d lmuḥal. Ma yella d tidet temmut, ihi d tislit-nni i tt-inɣan. Ḍebbrem aqerruy-nwen. Nekk ilaq ad yi-d-terrem tamɣart n yemma." Nnan-as: "Ad k-d-ihdu Rebbi ay uccen, tamɣart tewwiḍ-tt-id akken temmut." Netta yerra-yasen-d, inna-yasen: "Ala, tamɣart n yemma wwiɣ-tt-id tedder." Iserreḥ-as imir s leɛyaḍ d imeṭṭawen. Inna-yas: "Rret-iyi-d tamɣart n yemma neɣ ad awiɣ tislit-ihin." Nnan-as: "D ayen isehlen, ad k-d-nefk tislit." Uccen imir ifreḥ deg wul-is, ittɣil tečča am wayen iɛeddan. Inna-yasen: "Fket-iyi-tt-id ihi, tura ad kkreɣ ad ruḥeɣ, ur zmireɣ ad rnuɣ ad qqimeɣ taswiɛt dagi." Rran-as-d imir sin n wuccayen d iqjan n ṣṣyada annect-ilaten zdaxel yiwen weckaṛ. Iṭṭef-d acekkaṛ-nni, iwebba-t-id ɣef uɛrur-is, iruḥ. Lḥaṣun iteddu kan icennu akken i yuɣ tanumi. Iqqar-as: "Seg usennan ɣer tyaziḍt, deg tyaziḍt ɣer uḥuli, seg uḥuli ɣer tfekka n temɣart, deg temɣart alma d tislit." Dɣa uccen ifreḥ d aya kan, am yal tikkelt. Ihi mi iteddu neɣ mi ileḥḥu deg ubrid, ifaq-as i uculliḍ-nni ẓẓay mačči d kra. Mi yewweḍ kan ɣer yiwet n tizi, ifsi-yas-d ad iwali d acu d tislit ay ẓẓayen akka. Anagar i s-ildi imi-s i ucekkaṛ-nni kan, uccayen-nni ffɣen-d neggzen-d ṛwan-d azenter fell-as. Qeddden-tt akk ur s-ǧǧin acemma. Kra yexdem akk wayen iɛeddan ixelleṣ-it f tikkelt. Akka yesseṭṭer i uxeddaɛ, imi ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Tamacahut-iw tefra am uɛeqqa di tferka. Ssarameɣ teɛjeb-awen temɛayt-agi neɣ tmacahut-agi, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Tamɛayt neɣ tamacahut Meqber Mensi. Uqbel ad bduɣ tamacahut-iw, dima ad d-nesmektay belli tamacahut-agi wwiɣ-tt-id deg udlis n tmucuha n Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Deg zik a zzman, llan sin waytmaten, yiwen d amerkanti, ma d wayeḍ meskin d agellil, d aẓawali. Amerkanti-nni isɛa yiwen uqcic, ittidir tudert n sselṭan, ur t-ixuṣṣ kra, kra yellan d lxir yuggar fell-as. Ma d gma-s-nni agellil aẓawali, isɛa tlata teḥdayin neɣ tlata teqcicin, yerna lḥif d rrif. Ikker imir icetka ɣer lɛeqqal n taddart ɣef gma-s. Inna-yasen: "Ay at taddart ad trebḥem, init-as i gma ad t-id-ihdu Rebbi ad t-ɣiṭeɣ ciṭṭuḥ. Netta yefka-yas-d Rebbi lḥemdullah, ma d nekk aql-iken teẓrim amek tga lḥala-w." At taddart nnan-as: "Kkes aɣbel, ad t-nẓer ad nḥettem fell-as ad k-iɛawen, d netta kan i d-yewwi lḥal ad k-ifk afus, wagi d lwaǧeb fell-as." Ẓran-t imir at taddart, nnan-as: "Ilaq fell-ak ad tɛawneḍ gma-k. Kečči iḥya-k Rebbi, ifka-yak deg lxir-is, yerna gma-k ay ur isɛi ḥedd ala kečč." Gma-s-nni imir irra-yasen-d, inna-yas: "Ulac aɣilif, seg wass-a d asawen, mkul tameddit ad s-yaweḍ lḥeqq-is." Tuɣ akken i yella lḥal. Seg wass-nni d asawen, mkul tameddit ittak-as imečči i mmi-s, iqqar-as: "Ruḥ awi-yas imensi i Meqber Mensi." Dɣa mmi-s-nni ad d-iṭṭef imečči-nni, ad t-yawi ɣer temṭent neɣ tmeqbert neɣ tjebbant, ad t-ismir ɣef iẓekwa, ssin akin ad d-idewwer ɣer uxxam. Yal ass akken i ixeddem. Armi d yiwen wass, agellil-nni, aẓawali-nni, iɛawed iẓra-d tajmaɛt n taddart. Inna-yasen: "Ay at taddart, atan gma igguma ad yi-d-iɛawen. Tluɛam-t tikkelt iɛeddan, meɛna deg wass-nni ar ass-a ur yi-d-ifki kra. Ad ken-yehdu Rebbi, ad ken-yehdu Rebbi, init-as ad yi-iɛawen ciṭṭuḥ, aql-i nṭerreɣ, netta lḥemdullah yefka-yas-d Rebbi." Tajmaɛt n taddart luɛan-tt daɣen, nnan-as: "Amek i nemmeslay? Yak tenniḍ-aɣ-d tikkelt iɛeddan atan ad tɛiwneḍ gma-k, ixuṣṣ mačči d kra." Inna-yasen: "Ay irgazen n lɛali, ttɛawaneɣ-t, d netta kan i d anekkar n lxir. Ulac tameddit deg wacu ur s-ceyyɛeɣ ara amur-is, d acu kan meqqer uɛebbuḍ-is." Gma-s n agellil aẓawali, inna-yasen: "Nekk aɣ-tt ur illi d acu i yi-d-iwṭen." Inṭeq-d gma-s n amerkanti ɣer tejmaɛt, inna-yasen: "Ataya mmi zdat-wen, yal tameddit d netta i s-ittawin amur-is." Tajmaɛt tessawel-d, sseqsan mmi-s-nni. Nnan-as: "D tidet tettawiḍ-as i ɛemmi-k amur n wučči yal tameddit?" Aqcic-nni irra-yasen-d, inna-yasen: "Ala, mačči ɛemmi iwumi t-ttawiɣ. Baba iqqar-iyi-d axawi mensi ɣer meqber mensi. Nekk imir ttawiɣ-t ɣer tmeqbert, ɣer temṭent, zzuzureɣ-t ɣef iẓekwan." Igellilen imir issawel-d, irra-yas-d i gma-s. Inna-yas: "Wellah ar d-ffɣeɣ tamurt, ar d-awiɣ lḥeqq-iw s ufus-iw deg yini neɣ deg lqaɛa, neɣ ar d-qqimeɣ din i lebda ɣef kečč i yi-rran d meqber mensi." Ikcem-d ɣer uxxam iḥzen mačči d kra, taleqqimt tegguma ad s-tebleɛ, iṭes yegguma ad d-ires ɣef wallen-is, ɣef gma-s i t-irran d meqber mensi. Mi imuqel ɣer yessi-s, tasa-s tettneẓma neɣ tettnegzam. Ittali-t-id lɣiḍ amzun akken d wabeɛḍ i t-ixenqen. Aman gguman ad ɛeddin deg tgerjumt-is. Iɣaḍ-it lḥal mačči d kra ɣef gma-s ur s-nefki azal. Azekka-nni ṣṣbeḥ zik zik, uqbel ad iɛellem lefjer, iṭṭef abrid-is, iruḥ ad inadi ɣef rrezq n Rebbi. Ileḥḥu, iteddu, taddart tettak-it i tayeḍ, adrar ittak-it i wayeḍ, armi yewweḍ ɣer yiwen umkan issewḥac. Izga-d gar sin idurar, deg tlemmast illa din wasif ittazzal, ma d ttjur d timeqqranin rran-tt tili. Netta iwwi-t-id lḥal yeɛya, iqqim imir ad isgunfu neɣ ad isteɛfu. Izdew ɣer yiwen uqejmur neɣ isenned ɣer yiwet lǧedra yettqabalen yiwen weẓru d ameqqran. Dɣa deg ɛeyyu-nni i yeɛya akkenni, ciṭṭuḥ kan akka tewwi-t tnafa n yiḍes. Werḍin akka, neɣ taswiɛt kan, yesla-d i zzhir n rrkub n yimnayen. Imnayen d iɛsekriyen i llan rekkben iɛudiwen. Win imir idduqqes-d innexṭaf, iɣawel iffer deffir n teẓrut-nni, ittraǧu ad iwali d acu d imdanen-agi. Cwiṭuḥ kan, irsa-d yiwen deg-sen, ittban-d am akken d netta i d ameqqran-nsen. Yuẓ neɣ iqerreb s leɛqel ɣer tlemmast n weẓru-nni ameqqran, yessawel-as. Inna-yas: "Ldi ay aẓru!" Aẓru-nni iḥerrek-d iman-is, ildi-d amzun d tawwurt, widak imir kecmen ɣer daxel. Lammi kecmen merra, deg wacḥal yid-sen, aẓru-nni yuɣal-d ɣer umkan-is, tawwurt tsekkeṛ. Iqqim imir, iruja kra n teswiɛt akka lammi d-ffɣen. Iǧǧa-ten lammi beɛden ɣef wallen-is, iruḥ iqerreb ɣer zdat weẓru-nni, inna-yas: "Ldi ay aẓru!" Aẓru-nni iḥerrek-d daɣen iman-is, tban-d tewwurt, ikcem. Mi yekcem, aẓru yuɣal-d ɣer umkan-is. Akken ilḥa, idda kra iqudimen kan, yufa yiwen n yifri neɣ lɣar d ameqqran. Deg-s sebɛa lemterdat neɣ iṭebsiyen n seksu, yal lemtred neɣ aṭebsi deg-s taɣenǧawt akked uftat n weksum, irna yufa daɣen sebɛa iyedduden n ddheb. Ikker fell-as, ičča deg yal lemtred neɣ aṭebsi ciṭṭuḥ n seksu akked ciṭṭuḥ n weksum, irna yeddem-d deg yal tirect n ddheb cwiṭ. Ssin akkin, indeh i tewwurt teldi-d, isellek-d iḍarren-is, yuɣal-d ɣer uxxam-is. Ɣas akken d igellil d aẓawali, yesɛa leqniɛa. Ur t-iffiɣ ara leɛqel ɣef ddheb-nni. Deg yal agdud iddem-d kra n tkemmicin kan, yerra-tent deg tcekkart. Almi d-zzin, uɣalen-d imnayen-nni zedɣen deg ifri-nni, ufan-d lǧerra, faqen belli illa wi d-ikecmen deg leɣyab-nsen, iwwi ayen ibɣa, yerna yeffeɣ salek. Gullen amar ad t-id-ṭṭfen, almuzan-t akken d amiddur, aziɣ nutni s yiman-nsen d imukar. Xerṣum aẓawali-nni mi d-iwweḍ ɣer uxxam-is, tawacult-is ferḥen d aya kan imi d-yuɣal bxir, ama ɣas mi t-ẓran iwwi-d tacekkart n lwiz. Imi nutni d igellilen d iẓawaliyen ur sɛin ara s wacu ara ktilen lwiz-nni, iɛedda iceyyeɛ yiwet n yessi-s ɣer tmeṭṭut n gma-s ad s-tefk rrebɛa, nekni neqqar-as rrubuɛ. Netta ladɣa tameṭṭut n gma-s-nni d tamcumt ay tella. Mi s-tefka rrebɛa-nni neɣ rrubuɛ-nni, tɛedda tessenṭeḍ-as kra n llazuq i wakken ara tẓer d acu ara ktilen seg-s. Tenna-yas deg wul-is: "D acu d lxir ay d-iɣlin akka fell-asen deg yiwet n tikkelt?" Widak msakit ččuren d nniya, ur faqen ara i llazuq-nni. Ktalen lwiz-nni armi kfan, armi fuken, rran-as rrubuɛ-nni akken tenṭeḍ yiwet n twizet deg-s, ur faqen ara. Mi twala timir tmeṭṭut umerkanti-nni, yeffeɣ-itt leɛqel. Tuzzel imir ɣer wergaz-is ad s-tectef s lexber. Tenna-yas: "Iyya ad twaliḍ d acu i d-ttawin yergazen. Mačči am kečč tettɣamaḍ kan deg uxxam am tmeṭṭut. Kker fell-ak ad truḥeḍ ula d kečč anda i iruḥ ad tawiḍ ayen i d-iwwi." Argaz-is irra-yas-d, nni-as: "Aha tameṭṭut, netta ixuṣṣ, tura irzeq-it-id Rebbi, lḥemdullah, awi-d ukan ad ifak fell-as lḥif. Ma d nekni nesɛa, ur nuḥwaǧ ara i wakken ara nemɛanad ɣur-s." Tamcumt-nni n tmeṭṭut-is terra-yas-d, tenna-yas: "Ṭebber aqerruy-ik, wellah ar tawḍeḍ anda yewweḍ ar tawiḍ ayen i d-yewwi, ur tetti fell-i tennuḍt, ali ukan ad immečč uqerruy-ik." Ih, imi d-iwwi ddeɛwessu ɣer uxxam-is, iḥṣa tura ad ibdu lexlaṣ-is. Yuɣ-as awal, ikker izdi lqedd-is, iruḥ ɣer gma-s, inna-yas, inna-yas: "A gma, ilaq ad yi-temleḍ tura anisa tewwiḍ lwiz-nni-inek, ula d nekk ad ruḥeɣ ad d-awiɣ." Irra-yas-d gma-s igellil, inna-yas: "A gma, ur k-terra ara tmara ad tefkeḍ iman-ik i lmut, mačči d ayen isehlen, yerna lḥemdullah tesɛiḍ ur txuṣṣeḍ ara." Gma-s igguma ad ifhem, isseɣer aqerruy-is ɣef rrwaḥ, ḥaca deg waya ara d-yawi lwiz-agi, ayen ibɣun iḍru. Imi yeṭṭef deg nnemmara ad iruḥ, gma-s imla-yas abrid, ɣas akken nnig wul-is. Mačči d lemɣella i t-iɣull, lameɛna d netta i yessnen gma-s, iẓra-t d ameqqran uɛebbuḍ, ur isseqnaɛ ara s ciṭṭuḥ, d ayen ara t-issiwḍen ad ittwiṭṭef. Dɣa iweṣṣa-t akk amek ara ixdem, amek ara s-yini i tewwurt-nni uẓru i wakken ara teldi. Inna-yas daɣen: "Ḥader ad tkecmeḍ alamma twalaḍ-ten ffɣen-d, ɣas ad trajuḍ ass kamel. Izmer ad ten-tafeḍ yakan kecmen kečč ur teẓriḍ ara." Ɣer taggara, iweṣṣa-t i wakken ara d-yawi ayen umi yezmer kan. Iruḥ, iḍfer abrid-nni i s-d-yemla akken gma-s, iwweḍ tafejrit n wass ɣer umkan anda yella akken yifri-nni n lwiz. Dɣa iqqim din ittraǧu ar d-ffɣen neɣ ad d-kecmen. Taswiɛt kan, neɣ werḍin kan, isla-d i uzerzer n uẓru-nni mi yettḥerrik. Iẓra-ten s wallen-is ffɣen. Iruja imir kra n cwiṭ lammi beɛden f usekkud-is, s wamek i yekcem imir netta. Ih, akken kan i d-iẓra ayen illan zdaxel n yifri-nni, iffeɣ-it leɛqel. Lwiz akken d iɛemmuren, seksu deg iḍebsiyen, aksum d icriḥen, tuɣ netta yakan yufa-t-id lḥal illuẓ, iruḥ-d akken aɛebbuḍ-is d ilem. Iɣli imir f uksum-nni, yečča-t akk. Iɛedda ɣer seksu-nni daɣen, irwa s xemxem, kra yečča-t, kra yerwi-t. Teḍra-yas am umexlul. Iddem-d imir tackart, irwa ɛemmer ɣur-s lwiz. Mkul mi ara iɛemmer kra, ad ibedd ad iferren deg-sent, ttbinent-as-d am akken sɛant lixṣaṣ, ad tent-id-ibeddel s tiyiḍ. Ittu akk iman-is dinna. Dɣa yettɛemmir kan ɣer teckart-nni, iqqar mazal, lammi tegguma ad tcudd, yernu ur izmir ara ad tt-irfed. Ikker fell-as, isenqes-as ciṭṭuḥ. Yufa daɣen drus, iɛedda yerna-yas-d kra. Igra ad tt-irfed, ur s-izmir ara daɣen. Iḍfer-itt kan akkenni, irennu issenqas, irennu issenqas, armi yufa iruḥ lḥal. Dɣa awal-nni ilaq akken ad s-t-id-yini uẓru-nni i wakken ara d-iḥerrek ad d-ildi, iɛreq-as, deg mi yeẓra akk annect-nni n lwiz. Iqqim ittraǧu, wissen ahat ad t-id-immekti. Werḍin kan, ha-ten-a imukaren-nni wwḍen-d, ndehen imir i uẓru-nni ad d-ildi. Netta iɛewweq anda ara irr, iffer imir deffir yiwet n teɣmert. Ma d widak, anagar i d-kecmen, faqen yella wi llan din deg ifri-nsen. Inṭeq umeqqran deg-sen ɣer imdukal-is, inna-yasen: "Win akken i ɣ-yukren tikkelt iɛeddan yuɣal-d, yerna ass-aya da. Ittwaṭṭef nger yemma-s, ad ixelleṣ akk ayen ixdem." Dɣa kksen-t-id akken ittergigi am yifer deg ttejra, iḥṣa belli ur s-d-yeggri kra. Nnan-as: "Tuɣaleḍ-d a yiwen n wuday, ur terwiḍ ur tuggadeḍ, iwwi-k-id Rebbi tura. Ad k-nettɛettib akka alma temmuteḍ." Ɛellqen-t imir ɣer ssqef, tlata wussan nutni ttɛettiben-t. Dɣa ass-nni wis tlata aneggaru, truḥ tmeṭṭut-is ɣer ulusi-s ad testeqsi ɣef gma-s. Tenna-yas: "Gma-k tlata wussan aya ur d-iban. Deg wass-nni mi yeffeɣ akken ad inadi ɣef lwiz ar ass-a. Nessaram d lxir kan." Win irra-yas-d, nni-as: "D acu i kem-iǧǧan ar ass-a ur tenniḍ ara? Tlata wussan d xilla, aṭas. A Rebbi kan neɣ ur t-yuɣ kra, ad tt-issufeɣ Rebbi ɣer lxir." Ikker ɣef sseɛd-is, iruḥ imir ad inadi ɣef gma-s. Ileḥḥu, iteddu, yessaram ad t-imager, ahat d aɣfal kan i yeɣfel deg ubrid. Iteddu irwaqel fell-as ulac, ur t-yemlal ara almi yewweḍ ɣer yefri n imukar. Iqqim din ittraǧu almi ten-iwala ffɣen, indeh imir i uẓru-nni ikcem. Anagar gar sin iqudimen kan, iẓra-d gma-s ittwaɛelleq deg iḍarren-is ɣer ssqef. Ikkes-it-id imir, yufa deg-s mazal kra n ṛṛuḥ, yufa-t gar lmut d tudert. Isfeḍ-as acemma s temɣawla, irni ifka-yas ciṭṭuḥ n waman, issufeɣ-it-id imir ɣer berra. Iddem-it-id, issuli-t-id ɣef weɣyul, ṭṭfen-d imir abrid-nsen ɣer wexxam. Inna-yas: "Txedɛeḍ iman-ik a yemma ɣef cwiṭ n lwiz, kečč ur k-terra ara tmara, yerna ahat ad tegluḍ yes-i." Aziɣ segmi bdan tikli deg ubrid, gma-s n umerkanti aziɣ ittengay d idammen, netta ur s-ifaq ara. Deffir-sen teṭṭafar-iten-d yiwet n tbuzgrayezt neɣ taburqaymt akka i s-neqqar nekni dayi, qqar-as-d: "Efk-iyi-d taqeddiṭ ad k-ddzeɣ tineqqiṭ." Ittusemma tessutur deg-s ad s-d-ifk d acu ara tečč i wakken ara s-teffer timiqwa-nni d aman. Netta yettqacaɛ-itt, iqqar-as: "Ruḥ akkin a ddeɛwessu, ala lhemm-im i d-yeggran ay tt-id-ternuḍ." Nettat ad tettuɣal kan ad s-tettɛiwid ayen i s-tenna akken abrid amezwaru, netta daɣen ad tt-iqecceɛ ad s-d-ittɛawad ayen i s-d-yenna akkenni. Igguma ad ifiq belli d gma-s-nni ijerḥen akken i d-ittengayen d idammen i ttaǧǧa d lǧerra. Lxaṭer tabuzgrayezt-nni teḥṣa belli imukar-nni ad ḍefren idammen alma d axxam. Aytmaten-nni mi d-leḥqen ɣer uxxam, qqden-as lǧerḥ-is s tmes, ssewwen-as zzit, ṭemɛen ad iḥlu, ad ijji, yiwen wass neɣ sin wussan ad ikker. D acu kan, lǧerḥ-is yeɣza, mačči d kra, deg yiḍ-nni yakan i yessufeɣ ṛṛuḥ. Ma d imukar-nni, mi d-uɣalen tameddit ɣer yifri-nsen, ufan-d argaz-nni d-ṭṭfen akken ɛellqen-t, ulac-it. Issawel-d umeqqran-nni deg-sen, yenna-yas: "Ihi mačči ala netta i iɛelmen s yifri-nneɣ." Msefhamen wa i d-ikecmen akka ɣer yifri-nsen irna yeffeɣ, ma deg lqaɛ i yella ad t-id-ssalin, ma deg yigenni ad t-id-sseɣlin, ma ulac atan tikkelt nniḍen ad iglu s uqerruy-nsen. Win immuten akkenni meṭlen-t azekkuya. Akken i d-qqlen deg temṭent kan, aten-ay wwḍen-d imukar-nni ɣer taddart. D lǧerra idammen n win immuten akken i d-ṭṭfaren lammi d-wwḍen ɣer lḥara-nsen. Ssin akkin rran ɣer tlemmast n taddart, ɣer tejmaɛt, rran iman-nsen d imsenza neɣ d ttejjar i teṭṭef-iten yiṭad-nsen. Msefhamen mi ara ṭṭsen akk medden, ad ɛeddin ɣer lḥara widak-nni d-ifaqen akken i sser-nsen, ad ten-nɣen, ad ten-snegren. Ihi deg teswiɛt-nni, iffeɣ wawal deg taddart belli usan-d 70 inebgiwen n Ṛebbi d imsebriden, rran ɣer lǧameɛ, ilaq medden ad sen-awin imensi. D tiyi d leɛwayed-nsen. Dɣa wid isɛan lǧanaza ttṣeddiqen daɣen ɣef lmeyyet-nsen. Ikker ugellil-nni imi yemmut akken gma-s, d netta i sen-iwwin imensi. Anagar i yewweḍ ɣur-sen ɣer lǧameɛ kan, tewwet-it baɣa, mi iwala inebgiwen-nni n Ṛebbi, aziɣ d imukar-nni n yifri n Lwiz. Iɛell-d tissas, ijmeɛ-d iman-is am akken ur yeḍri kra. Ifka-yasen-d imensi, iqqim dinna ččan lammi ṛwan, iddem-d imir leḥwali-nni, irra-tent s axxam. Ssin ssin ikka-d akk at taddart, imla-yasen-d tadyant amek teḍra. Widak kkren fell-asen, jemɛen-d irgazen ilaqen, zzin-asen-d akk i lǧameɛ-nni wakken ur regglen ara, wiyiḍ imir ẓedmen-d fell-asen, nɣan-ten merra, yiwen ur t-ǧǧin. Azekkuya, ruḥen at taddart akk ddan d ugellil-nni, issken-asen ifri-nni imakaren, wwin-d lwiz-nni akked wayen yukren, ferqen-tent imir deg tejmaɛt, yal yiwen iwwi agla-s. Ma d agellil-nni igguma ad yawi, axaṭer yewwi yakan amur-is deg tazwara. Ɛerḍen-t at taddart ad irnu ad iddem, igguma. Ɣas akken d agellil, meɛna d aṣebbar yesɛa nnif. Asmi yella yakan deg lixṣaṣ, ur t-iɣlib ara uɛebbuḍ-is, ur t-iffiɣ ara leɛqel asmi yufa lwiz-nni. Ihi kan, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, uccen aḥriq aḥriq, nekni newwi-tt s yiɣsan, netta yewwi-tt-id s ikesman, ad t-nečč s lehna igerdan. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d da, ssarameɣ tugmem deg tmacahut-agi aɛwin irebḥen. Ad nesmekti kan belli tamacahut-agi newwi-tt-id deg udlis n Mass Muḥend Babu, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Tamɛayt neɣ tamacahut, tamɣart d umcic. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, asmi ttmeslayen leḥwal akked lḥiwan, nekni leḥwal ɣur-neɣ neqqar-asen leqlul neɣ iqbac. Ihi, tella yiwet n temɣart tesɛa taɣaṭ, tettidir s uyefki-ines. Tikwal ad teǧǧ-it d ikil, tikwal ad tessendu-t d iɣi, tikwal tettess-it kan akken d ayefki. Armi d yiwen wass seg wussan n Ṛebbi, teẓẓeg-d taɣaṭ-is, teččur-d taqedduḥt uyefki, tessers-itt nnig lkanun i wakken ara d-yikkil. Werdiɣ akka kan ikcem-d yiwen wemcic d aberrani ɣer uxxam, iruḥ qbala ɣer tqedduḥt n uyefki, imceḥ-itt neɣ illeɣ-itt. Akken kan i twala temɣart-nni ɣer tqedduḥt-nni s uyefki, tegra tewwet-it s tgerrumt tqerṭast tazeḥḥaft-is neɣ tajeḥlumt-is. Amcic irwel, tamɣart tejmeɛ-d tajeḥlumt-nni neɣ tazeḥḥaft-nni-ines ɣur-s. Iqqim imir umcic ittru, ismiɛriw ɣef uqerruy n temɣart-nni. Inna-yas: "A yemma tamɣart, err-iyi-d tazeḥḥaft-iw, ad ruḥeɣ lḥal-iw ad ččeɣ acewwaḍ neɣ rrfis ad iḥlu wul-iw." Tamɣart tettɣecca deg-s, tezɛef fell-as. Tenna-yas: "Err-iyi-d ayefki-inu, ad k-d-rreɣ tajeḥlumt-ik." Amcic irra-yas-d, inna-yas: "Ansi ara m-d-awiɣ ayefki?" Terra-yas-d temɣart, tenna-yas: "In-as i taɣaṭ ad k-tt-tefk." Iqqim umcic meskin iḥzen, d aya kan, amek ara yidir mebla tajeḥlumt-is? Iɛedda ikker fell-as, iruḥ ɣer taɣaṭ, inna-yas: "A taɣaṭ, efk-iyi-d ayefki ad s-t-fkeɣ i temɣart, tamɣart ad yi-d-terr tajeḥlumt-iw, ad ruḥeɣ lḥal-iw ad ččeɣ acewwaḍ neɣ rrfis ad iḥlu wul-iw." Terra-yas-d taɣaṭ, Tenna-yas: "Efk-d ifer n dayla neɣ ifer n tẓuri n waḍil, ad k-d-fkeɣ ayefki." Yenna-yas umcic: "Seg wansi ara m-d-awiɣ ifer?" Tenna-yas taɣaṭ: "Ruḥ in-as i ddayla, nekni ddayla neqqar-as aɛric n tẓurin." Iqqim umcic meskin iḥzen, d aya kan. Amek ara yidir mebla azeḥḥaf-is? Ikker fell-as, iruḥ ɣer ddayla, yenna-yas: "A ddayla, efk-id ifer ad s-t-fkeɣ i taɣaṭ. Taɣaṭ ay d-tefk ayefki, ayefki ad s-t-fkeɣ i temɣart, tamɣart ay d-tefk ajeḥlum-iw. Nekk imir ad ruḥeɣ lḥal-iw, ad ččeɣ acewwaḍ, ad iḥlu wul-iw." Lami yessuter deg ddayla neɣ deg uɛric n tẓurin ad s-d-ifk ifer, tenna-yas-d: "Awi-d aman, ad k-d-fkeɣ ifer." Yenna-yas umcic-nni: "Deg wansi ara m-d-awiɣ aman?" Tenna-yas ddayla-nni: "Ruḥ ɣer tala, ad k-d-tefk aman." Amcic ameɣbun, simal i d-irennu fell-as leɛtab d leḥzen, ikker fell-as iruḥ ɣer tala. Tenna-yas: "A tala, efk-iyi-d aman ad s-ten-fkeɣ i ddayla. Ddayla ay d-tefk ifer, ifer ad s-t-fkeɣ i taɣaṭ, taɣaṭ ay d-tefk ayefki, ayefki ad s-t-fkeɣ i temɣart, tamɣart imir ay d-terr ajeḥlum-iw, ad ruḥeɣ lḥal-iw, ad ččeɣ acewwaḍ, ad iḥlu wul-iw." Tala terra-yas-d, tenna-yas: "Awi-yi-d ibennayen neɣ imaṣiwen ay bnun, ad k-d-fkeɣ aman." Amcic ameɣbun iruḥ daɣen imir ɣer ibennayen. Yenna-yasen: "Ay ibennayen, bnut tala, tala ay d-tefk aman, aman ad s-ten-fkeɣ i ddayla, ddayla ay d-tefk ifer, ifer ad s-t-fkeɣ i taɣaṭ, taɣaṭ ay d-tefk ayefki, ayefki ad s-t-fkeɣ i temɣart, tamɣart imir ay d-terr ajeḥlum-iw, ad ruḥeɣ lḥal-iw, ad ččeɣ acewwaḍ, ad iḥlu wul-iw." Rran-as-d ibennayen-nni, nnan-as: "Awi-yaɣ-d tibuɣarin, ad ɣ-d-sbuɣrent, ad k-d-nebnu tala." Tibuɣarin neɣ asbuɣer d icewwiqen-nni d-ttawint akken temɣarin deg tmeɣriwin, deg lextana, akka daɣen deg tfellaḥt ɣer tmegra, mebla bendayer. Amcic d ayen fsin ifadden-is, ɣli-d fell-as leɛtab, wa yettak-it i wa. Ikker iruḥ imir ɣer tbuɣarin, yenna-yasent: "A tibuɣarin, iyya ad tesbuɣremt i ibennayen, ibennayen ad d-bnun tala, tala ay d-tefk aman, aman ad s-ten-fkeɣ i ddayla, ddayla ay d-tefk ifer, ifer ad s-t-fkeɣ i taɣaṭ, taɣaṭ ay d-tefk ayefki, ayefki ad s-t-fkeɣ i temɣart, tamɣart imir ay d-terr ajeḥlum-iw, ad ruḥeɣ lḥal-iw, ad ččeɣ acewwaḍ, ad iḥlu wul-iw." Tibuɣarin-nni rrant-as-d, nnant-as: "Awi-yaɣ-d anziz, ad s-d-nesbuɣer imir i ibennayen." Anziz, xilla qqaren-as inzizen, d sselk neɣ d anẓaḍ d arqaq, ttɛeddilen-as-t i ubendayer i wakken ara d-irn ad isqum deg ṣṣut-is. Amcic meskin iɛewweq, yenna-yasent: "Seg wanisi ara wen-tt-id-awiɣ anziz?" Rrant-as-d tbuɣarin-nni. Nnant-as: "Ruḥ ɣer teymart ad k-t-tefk. Taymart d tawtemt uɛudiw." Amcic meskin iruḥ daɣen ɣer teymart. Yenna-yas: "A taymart, efk-iyi-d anziz ad s-t-fkeɣ i tbuɣarin. Tibuɣarin ad d-sbuɣrent i ibennayen, ibennayen ad d-bnun tala, tala ay d-tefk aman, aman ad s-ten-fkeɣ i ddayla, ddayla ay d-tefk ifer, ifer ad s-t-fkeɣ i taɣaṭ, taɣaṭ ay d-tefk ayefki, ayefki ad s-t-fkeɣ i temɣart, tamɣart imir ay d-terr ajeḥlum-iw, ad ruḥeɣ lḥal-iw, ad ččeɣ acewwaḍ, ad iḥlu wul-iw." Tɛedda terra-yas-d teymart, tenna-yas: "Awi-yi-d timẓin, ad k-d-fkeɣ anziz." Amcic irra-yas-d, inna-yas: "Ansi ara m-d-awiɣ timẓin?" Terra-yas-d teymart, tenna-yas: "Ruḥ ɣer ifellaḥen, in-asen i wudem n Rebbi, fket-iyi-d ciṭuḥ n temẓin, ad k-d-fken." Amcic imir ifreḥ, d aya kan imi tt-id-tessefhem-it teymart amek ara sen-yini i ifellaḥen ad s-d-fken kra n temẓin. Mi yewweḍ umcic ɣer ifellaḥen-nni, inna-yasen: "Ay ifellaḥen, i wudem n Rebbi, fket-iyi-d ciṭuḥ n temẓin ad s-tent-fkeɣ i teymart, taymart ay d-tefk inzizen, inzizen ad s-ten-fkeɣ i tbuɣarin, tibuɣarin ad d-sbuɣrent i ibennayen, ibennayen ad d-bnun tala, tala ay d-tefk aman, aman ad s-ten-fkeɣ i ddayla, ddayla ay d-tefk ifer, ifer ad s-t-fkeɣ i taɣaṭ, taɣaṭ ay d-tefk ayefki, ayefki ad s-t-fkeɣ i temɣart, tamɣart imir ay d-terr ajeḥlum-iw, ad ruḥeɣ lḥal-iw, ad ččeɣ acewwaḍ, ad iḥlu wul-iw." Ifellaḥen imir rran-as-d, nnan-as: "Ihi akka ɛad s wudem n Rebbi i ɣ-tessutreḍ, i ɣ-ttusiḍ, ur k-nettḥeccim ara, ulac aɣbel. Ddem ayen tebɣiḍ, ayen i k-ihwan i wudem n Rebbi ɛziz." Amcic imir ifreḥ wul-is, mačči drus. Tura d tidet ad s-d-yuɣal ujeḥlum-is. D tikkelt tamezwarut i yufa wara s-d-ifken ayen ɣef wacu ittnadi mebla ma yessuter-as-d ayen nniḍen. Fkan-as-d ifellaḥen imir timẓin, timẓin ifka-yasent i teymart, taymart tefka-yas-d anziz, anziz ifka-t i tbuɣarin, timɣarin sbuɣren-asent-id i ibennayen, ibennayen bnan tala, tala tefka-d aman, aman ifka-yas-ten i ddayla, ddayla imir tefka-d ifer, ifer ifka-t i taɣaṭ, taɣaṭ tefka-d ayefki, ayefki ifka-t i temɣart, tamɣart imir terra-yas-d ajeḥlum-is neɣ azeḥḥaf-is, amcic ifreḥ iruḥ ɣer lḥal-is, yečča acewwaḍ yeḥla wul-is. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut n temɣart d umcic. Ma tesɛim kra n tmuɣli f tmacahut-agi, yella d acu i tfehmem deg-s, init-aɣ-t-id deg les commentaires. Nessaram teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Uccen iruḥ aḥriq aḥriq, netta yewwet-aɣ-d s ikesman, nekni newwet-it s yeɣsan. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen kan, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement neɣ d uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lxir d lehna. Ad nesmekti kan belli tamacahut-agi newwi-tt-id deg udlis n Mass Muḥend Babu, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Tamɛayt neɣ tamacahut n Nuja. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni asmi ttmeslayen leḥwal akked lḥiwan, llan yiwaɣezniwen akked tteryulat. Ffɣen sin yemdukal ɣer ṣṣyada deg wass n wedfel. Leḥḥun, teddun deg lexla, ttnadin ma ten-d-irzeq Rebbi s kra n tsekrin ara ččen d imensi. Werḍin kan ṭṭfen-d awtul n lexla d ameqqran, zlan-t-id dinna. Yiwen deg-sen, mi d-iẓer idammen n uwtul d izeggaɣen xelṭen d udfel-nni amellal, yenna-yas i wayeḍ: "Ay ameddakel, mennaɣ a wah ay d-irzeq Rebbi s zzwaǧ irebḥen d yelli-s n tfamilt, ṣṣifa-s ad tili d tacebḥant am udfel-a, d tazeggaɣt am idammen-a." Irra-yas-d umeddakel-is, yenna-yas: "Tella, d acu kan, d yelli-s n tteryel." Win irra-yas-d, yenna-yas: "Sken-iyi-d kan amkan anda tella, ssin akkin imir iffeɣ-ik weɣbel, ur k-ikcim ara unezgum." Ɛeddan ruḥen, leḥḥun, teddun, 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 armi wwḍen ɣer yiwen umkan yessewḥac. Yezga-d gar sin idurar d imeqqranen, iferq-iten wasif deg tlemmast, werǧin ẓran am lmetl-is. Werḍin kan walan-d f lebɛid ddexxan iteffeɣ-d deg yiwen wexxam. Issawel-d imir win i d-iddan akken yid-s a s-imel abrid. Yenna-yas: "Ihi ay ameddakel, aql-aɣ newweḍ-d. Ha-t-an wexxam, ma d nekk ad uɣaleɣ ssagi." Irra-yas-d wayeḍ, yenna-yas: "Ruḥ ay ameddakel deg lehna. Axxam-ihin ad t-kecmeɣ, ayen ibɣu Rebbi yefk-it-id." Iruḥ, mi yewweḍ ɣer wexxam n tteryel, yufa-d yelli-s, isem-is Nnuja, tbedd ɣef yimi n tewwurt n lḥara, mi tt-id-teẓra tessawel-d. Tenna-yas: "Ad k-d-ɛezzint, d acu i k-d-iwwin ɣer da? Imma d tteryel, ruḥ sellek iḍarren-ik ma ulac ad k-tečč." Win irra-yas-d, yenna-yas: "Ihi nekk ɣur-m i d-usiɣ, qesdeɣ-d ad kem-xeṭbeɣ, ad kem-aɣeɣ d tameṭṭut-iw. Ɛeddaɣ-d i idurar, zegreɣ-d i wasif-nni wakken ara d-awḍeɣ ɣer da i lmend-im. Tura ihi ḍebber aqerruy-im amek ara yi-txedmeḍ." Nnuja mi teẓra argaz-agi yusa-d f lebɛid, irna yenɛettab i lmend-is, tufa d waya i yuklalen ad teqbel-it d argaz-is. Tɛedda teffer-it imir f yemma-s i wakken ur s-tettfiq ara, tger-it zdaxel wecbayli neɣ acbalu akka i s-neqqar nekni. Lḥaṣun akken i tewweḍ yemma-s tameddit, tesraḥ rriḥa n wemdan deg uxxam. Tenna-yas: "D acu d rriḥa a yelli? D acu i ɣ-d-tessewweḍ akka d imensi?" Yelli-s terra-yas-d. Tenna-yas: "Kra ur yelli a yemma." Tenna-yas: "D agḍiḍ kan akka i d-ṭṭfeɣ, skunfeɣ-t i d-ččiɣ-t." Dɣa tteryel teẓra belli yella kra i yeffren deg uxxam. Tɛedda tendeh-asen i lqecc-is i wakken ara d-asen ad sen-teqqen lḥenni. Usan-d akkit-nsen anagar acbalu-nni ur d-nusi ara. Tessawel-as i yelli-s, tenna-yas: "A Nnuja, acuɣer akka acbaylu ur d-yusi ara?" Yelli-s terra-yas-d, tenna-yas: "Ah a yemma, yak tettwaliḍ iččur d zzit, ẓẓay yeqqim ur d-yusi ara, ad ruḥeɣ nekk ad s-qqneɣ." Azekka-nni, zik zik i teffeɣ tteryel ɣer lexla ad tnadi ɣef wayen ara tečč nettat akked yelli-s. Armi d tameddit daɣen mi teqqel ɣer uxxam, tenna-yas i yelli-s Nnuja. Tenna-yas: "A yelli, atan mazal sraḥayeɣ-d rriḥa-nni iḍelli deg uxxam. Yella kra i teffreḍ fell-i?" Nnuja terra-yas-d. Tenna-yas: "Ah a yemma, ma la d-ffreɣ fell-am, acemma ur illi. D rriḥa n wegṭiṭ-nni iḍelli kan i yeqqimen." Xerṣum tteryel tfaq-d akken yelli-s yella kra i teffer deg uxxam. Ula d yelli-s Nnuja tefhem-itt imi tegguma ad s-tebru i wawal. Teẓra belli asmi ara d-taf argaz-nni ad ten-tečč deg sin. Truja imir lammi teffeɣ yemma-s ɣer lexla tweṣṣa argaz-nni. Tenna-yas: "Deg yiḍ mi ara ṭṭsen akk medden, ad ṭṭsen ula d aman d yesɣaren, ad d-nekker ad nerwel. Yemma attan tfaq-ak, mi ara teqqel tameddit-agi deg lexla ad ɣ-tečč deg sin." Armi d tameddit-nni, Nnuja testeqsa yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, amek iga yiḍes-im?" Yemma-s tteryel terra-yas-d. Tenna-yas: "Acuɣer i testeqsayeḍ? Yeɛni ad truḥeḍ ad trewleḍ ay teǧǧeḍ a yelli?" Terra-yas-d Nnuja. Tenna-yas: "Ala a yemma, steqsaɣ-kem-d kan." Terra-yas-d yemma-s. Tenna-yas: "Ihi ṭṭes-iw a yelli, imi ara tesleḍ i lewḥuc-nni ččiɣ akken deg uɛebbuḍ-iw reɛɛḍen, imir ay ṭṭseɣ. I kemm a yelli, amek iga yiḍes-im?" Tenna-yas: "Nekk a yemma iḍes-iw mi ara lbubbeɣ n ineggen." Ineggen d iblaṭen neɣ d iẓra-nni fac i srusan akken medden taccuyt sufell lkanun. Lammi d-iḥḍer lawan n yiḍes, tteryel tessers-d yiwen n yini zdat-s, ini d yiwen n yineggen, Dɣa tesferfud-as deg teswiɛt ɣer tayeḍ ma yelbubbeɣ neɣ ala, i wakken ara tẓer yelli-s n Nuja ma teṭṭes neɣ mazal. Axaṭer tugad ad s-terwel. Ihi deg yiḍ s lekmal-is ta tettɛassa taɛuqt ara ṭṭsent. Akken akken lemmi yesserser yiḍ, d tteryel-nni iɣleb-itt-id yiḍes. Nnuja dɣa tesla-d mi reɛɛḍen luḥuc-nni tečča akken deg uɛebbuṭ-is. Mi tettkel yemma-s dayen tsaxes yiḍes, tekker imir ɣer urgaz-nni ad tt-id-tessukit neɣ ad tt-id-tesdekwelit. Tenna-yas: "Ay argaz, kker fell-ak, d lawan ad nerwel." Ffɣen-d imir seg uxxam s kra kra, ugaden ad tekker tteryel. Imi d-ffɣen deg uxxam, ndlen tawwurt deffir-sen, ttekkan f iṭarren-nsen, ɣeṣben tiqudimin. Axaṭer deg teswiɛt ɣer tayeḍ tezmer ad taki, ad tedkul lɣula-nni neɣ tteryel-nni ad ten-id-teḍfer. Lḥan, ddan, ddan almi ineṣṣef yiḍ, wwḍen ɣer yiwen n wasif. Ih, ufan-d asif iḥmel mačči d kra. Ɛerḍen ad zegren ur zmiren ara, lukan ad kecmen ad ten-yawi. Tekker imir Nnuja tessawel-as i wasif-nni. Tenna-yas: "Ay asif n wudi d tamemt, ers-d ad nɛeddi." Asif yersa-d, Nnuja d urgaz-nni ɛeddan. Lameɛna anagar i zegren awemmaṭ akkin i wasif, atta tteryel tewweḍ-d teḍfer-iten-d. Iḥun Rebbi asif-nni yuɣal akken illa yeḥmel, ur tezmir ara ad tezger. Ulac imeslayen i teǧǧa ur sen-tt-id-tenni ara i wasif-nni ad d-ires, igguma, netta simal i yettzid iḥemmel. Tuta tuta ur tezmir ara ad tezger, yelli-s imir truḥ teǧǧa-tt. Ɣas akken tteryel d lweḥc, meɛna tasa d tasa ɣef yelli-s, yectaṭ wul-is. Tenna-yas: "Uɣal-d a yelli ɣur-i, aql-i ɛfiɣ-am." Terra-yas-d Nnuja, tenna-yas: "Dayen a yemma, ala tuɣalin ur d-ttuɣaleɣ ara." Tteryel-nni mi teqṭeɛ layas, dayen yelli-s ur d-tettuɣal ara, tɣaḍ-itt nezzeh, tejreḥ tasa-s, irna tugad ad tt-yaɣ kra deg ubrid imi mazal-itt d tameẓyant. Tenna-yas: "Akka a yelli, truḥ texdeɛt-iyi a Nnuja. Akka ad ruḥ ad truḥeḍ, sel-iyi-d ad kem-weṣṣiɣ. Atan ɣer zdat ad tafem sin yergazen deg ubrid ttnaɣen, yiwen d ameqqran wayeḍ d amecṭuḥ. Amecṭuḥ-nni isseɣleb fell-as umeqqran-nni, ad t-ifeddex akk, meɛna kunwi ɣur-ket ad tkecmem wagar-asen ad ten-tefrum. Ad ternum ad teddum daɣen ad temmagrem sin n wakraren ttemderdaren, yiwen d bu wacciwen wayeḍ d aferṭas. Bu wacciwen-nni ad isseɣleb f uferṭas-nni, ad t-ifeddex akk. Kunwi daɣen ǧǧemt-ten akken ur hen-ferrum ara. Ad teddum daɣen ad tafem sin ijudar ttnaɣen, yiwen meqqer wayeḍ d amecṭuḥ. Amecṭuḥ-nni ad t-ijreḥ akk umeqqran-nni, kunwi daɣen ur ten-ferrum ara." Nnuja yelli-s n tteryel akked urgaz-nni ṭṭfen imir abrid-nsen ruḥen. Teddun leḥḥun, teddun leḥḥun, armi wwḍen ɣer yiwen n yiyer, ufan dinna sin yergazen ttnaɣen. Yiwen meqqer wayeḍ d amecṭuḥ, yerna ifeddex-it akk umeqqran-nni. Issawel-d urgaz-nni, yenna-yas i Nnuja, yenna-yas: "Rǧi-d ad greɣ ad ten-fruɣ, mulac atan ad t-ineɣ umeqqran-ihin." Nnuja tegguma, tenna-yas: "Ala, ur tecfiḍ ara ɣef lewṣaya i ɣ-d-tenna yemma?" Kemmlen abrid-nsen, ddan lḥan, ddan lḥan, armi ufan sin n wakraren ttemderdaren, yiwen d bu wacciwen, wayeḍ d aferṭas. Dɣa bu wacciwen-nni ijreḥ aferṭas-nni ur s-iǧǧa acemma. Iɛedda yenna-yas urgaz-nni: "Ad ruḥeɣ ad ten-fruɣ, atan yiwen ad ineɣ wayeḍ." Tenna-yas Nnuja: "Ala, tettuḍ ayen i ɣ-d-tenna yemma?" Kemmlen daɣen abrid-nsen, ddan lḥan, ddan lḥan, lammi mlalen d sin ijudar ttnaɣen. Yiwen meqqer wayeḍ mecṭuḥ. Amecṭuḥ-nni ijreḥ-it akk umeqqran-nni, ur s-iǧǧa acemma, lammi iɣaḍ argaz-nni. Nni-as: "Awah, ad ruḥeɣ ad ten-fruɣ." Nnuja tenna-yas: "Ur ttruḥ ara, tettuḍ lewṣaya i ɣ-d-tenna yemma?" Argaz-nni ibges-d, nni-as: "Wellah ar ten-fruɣ, atan amecṭuḥ-in meskin qrib ad immet." Akken kan i yeɛreḍ ad ikcem wayar-asen ad ten-ifreq, ineggez-d fell-as ijider-nni ameqqran, iwet-it-id s iferr-is iɣli, irfed-it-id imir s ibackaren-is, yufeg seg yigenni iruḥ. Netta yakan ladɣa asmi llan teddun leḥḥun deg ubrid, immeslay-as-d ɣef yiman-is, yuder-as-d isem n taddart-is d aniwi d imawlan-is. Ih, truḥ Nnuja tkemmel abrid iman-is, tewwi ul-is d amejruḥ, ur teqqim deg lɛezz n yemma-s, ur tewwiḍ ɣer wanda yebɣa wul-is. Tetteddu kan imir tettru f lbext-is, tedda, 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 ur teɛlim ara kan lammi tufa iman-is tewweḍ ɣer taddart n urgaz-nni. Dɣa tufa-d imawlan-is, jemɛen-tt-id ɣer wexxam, teḥka-yasen-d merra taluft amek teḍra, seg tazwara almi terfed ijider-nni deg iferr-is. Teqqim imir tettidir yid-sen tudert-nni n ddel, imi imawlan n urgaz-nni ḥesben-tt am akken d nettat i d ssebba n wayen iḍran d mmi-tsen. Fkan-as yiwet n tɣurfet, ikkes-itt Rebbi deg ddunit ad tettidir dinna. Acu n wusu, acu n tduli, acu imečči. Lḥaṣun terwa tamara d lmerta. Lammi ɛeddan akken kra n wussan, yal tameddit uqbel aɣelluy n yiṭij, ad d-yas ijider-nni ad d-yawi yid-s argaz-nni, ad d-ires f lqermud n tɣurfet-nni. Argaz-nni ad s-d-iɣɣar imir i Nnuja, ad s-iqqar: "A Nnuja, amek telliḍ kra?" Mi ara s-tsel imir Nnuja ad s-terr, ad s-teqqar: "Amek ara tili Nnuja? Usu-inu d lqaɛa, taduli-inu d igenni, asumet-iw d ini, a Briruc txedɛeḍ-iyi." Wwin-tt-id akken imir yal ass akken ay teṭṭerru. Armi d yiwen wass, ifaq umɣar n Nuja belli yella win d wacu i tettmeslay yal tameddit uqbel aɣelluy n yiṭij. Ikker iɛuss-itt. Akken mi qrib kan ad iɣli yiṭij, yuzzel izwar ɣer tɣurfet-nni uqbel ad tekcem-itt Nuja. Iffer din ittraǧu ad s-d-ibin anwa lxelq i s-d-ittlaɛin akka. Kra kan akka, isla timir i urgaz-nni mi s-d-ittlaɛi, inna-yas: "A Nuja, amek i telliḍ akka kra?" Isla di Nuja terra-yas-d: "A s-teqqar amek ara tili Nuja? Usu-inu d lqaɛa, taduli-inu d igenni, asumet-iw d ini, abriruc texdeɛḍ-iyi." Meɛna tikkelt-ayi iweṣṣa-tt-id amek ara texdem i wakken ijider ad s-d-ibru briruc ad yuɣal ɣer uxxam. Dɣa amɣar-is illa yettḥessis, isla-d akk i tmeslayt-nni llan wagar-asen. Nni-as: "In-as i sidi-m ad izlu tafunast ɣef yiqfel uglim d tassemt, ad t-iččar d lemleḥ, ad t-ifser imir i ijuder rrif n tala. Ijider ad d-yersen ad ičč kan, ad t-iqceɛ ur t-ittaǧǧa ara, alamma yersa-d yiwen d aberkan d aɛlayan, ad t-iǧǧ ad ičč alma yerwa, ad iffad imir ad isug tala. Mi ara iɛreḍ ad isrifeg neɣ ad ifferfer, ad s-ifk tiyita d tameqqrant s wesɣar ɣer wafriwen ad d-iɣli." Amɣar mi d-isla ifhem akk imir d acu illan. Ifaq imir belli argaz-nni s-d-ittlaɛin akken i Nuja d winna i d mmi-s. Azekka imir mi d-iṣbeḥ yuli wass, ikker iwwi-d yiwet n tfunast annect-ilatt d tameqqrant d aya kan. Iẓuɣer-itt-id, izla-tt, imelleḥ-itt, ifser-itt ɣer rrif n tala. Kra kan akka, bdan-d ijudar ttrusen-d imir fell-as ad ččen, amɣar ur ten-ittaǧǧa ara, ittqacaɛ-iten. Akken, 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 armi d-iẓra yiwen ijider d ameqqran d aɛlayan irsa-d, iṭṭaxer-as ičča alammi irwa. Ssin akkin, irra ɣer tala-nni iswa alammi iqber, ẓẓay imir i usrifeg. Ifuṛes imir umɣar-nni tagnit, iǧǧa-t lammi iɛedda ad isrifeg kan ad ifferfer, iddem-d asɣar-nni ifka-yas tiyita annect-ilatt ger wafriwen-is kan, ibra-yas-d imir i briruc. Uzzlen-d imir lɣaci ḥeḍren dinna ɣur-s, refden-t-id, ufan-t imir yuɣal d aṭeɛfan, d arqaq, aksum-is iɛudd ad ihbu. Wwin-t-id imir ɣer wexxam, rran-t deg tmettult armi d asmi ara d-yuɣal akken yella zik. Tamettult d taḍuṭ n wulli, mi ara yili d ayen tefren, trad, tettwaqerdec, tettmaga d talegɣant. Ihi at wexxam ferḥen s yis mačči drus mi d-yuɣal mmi-tsen. Tura alli d-iggra seɛlen tameɣra. Dɣa Nuja tella yakan, weɛden-as ad seɛlen tameɣra. Zlan imir azger, ɛerḍen-d akk taddart, ɛemmren-as urar d aya kan. Lammi ɛeddan kra iseggasen, Nuja tuɣ temɣur-d, tuɣal-d d tteryel am yemma-s. Xerṣum kra yettɛeddayen wussan, amɣar-nni igra tamawt, irra lwelha ɣer lmal-is, ittili-d deg-s lixṣaṣ. Tikwal d izimer deg tqeṭɛit, tikwal d awtul deg uxxam, ifaq belli d Nuja i ten-itetten. Armi d yiwen wass tameddit, mi d-inehher taqeṭɛit n wulli, isbur-d f uɛrur-is ahiḍur, irra iman-is d ikerri, ikcem-d deg tlemmast n lmal. Akken kan i d-iwweḍ ɣer tewwurt n berra n uxxam, lammi twala-t kan Nuja d ameqqran d aɛlayan, tegra ɣur-s tewwet amek ara tečč-it. Amɣar imir iṭeyyer ahiḍur-nni f uɛrur-is, issken-d udem-is. Nni-as: "Ad kem-ixdeɛ Rebbi, ah, yak kem d aziɣ d kemm i yettakren izamaren-iw." Tin tenneḥcam tesseɛreq-itt. Tenna-yas: "Ala sidi, ttɣileɣ d aɣelluy i teɣliḍ, greɣ-d ad k-d-refdeɣ." Iruḥ imir umɣar-nni ɣer mmi-s, inna-yas: "Tameṭṭut-ik a mmi aziɣ d tteryel, ilaq ad as-nṭebber uqbel ad ɣ-tečč." Mmi-s igguma ad s-yaɣ awal. Inna-yas: "Ala a baba, Nuja d tameṭṭut-iw, ur qebbleɣ ara ad temmet." Lxaṭer ur t-yumin ara. Irra-yas-d baba-s, inna-yas: "Ihi imi akka, nekk d at wexxam ad nruḥ, qqim ad teqqimeḍ kečč d lweḥc ay tewwiḍ." Armi ɛeddan kra n wussan segmi iruḥ umɣar-nni akked at wexxam-is, tteryel-nni tufa iman-is, tečča akk ayen i sen-d-iǧǧa umɣar-is, tura tezzi-d nnuba ad tečč argaz-is. Dɣa teddem-d imceṭ, win akken s wacu i meccṭen taḍuṭ, yesɛa imesmaren, tewwet iman-is s-yes ɣer twenza-s, ǧellben-d idammen-is. Tesfeḍ-iten s ufus-is, telleɣ-iten s yiles-is neɣ tmecceḥ-iten, teqqar-as: "Mm, sɛan lbenna." Tikkelt-a yeẓra-tt-id urgaz-is s wallen-is, yumen s tidet Nuja tuɣal d tteryel. Lameɛna deg wakken tɣaḍ-it, ur tt-ihun ara ad tt-ineɣ, irna mi yeẓra tella gar-asen tayri uqbel, ur iḥṣa ara belli tezmer ad tečč-it. Meɛna akken yebɣu yili, yettɛassa tura iman-is. Armi d yiwet n tikkelt nnaṭnin, iẓra-tt-id tmaẓeḍ-d ɣur-s ad tečč-it kan, tuɣ lḥal ssif deg ufus-is, ijbed fell-as s yiwet n tiyita, issufeg-as aqerruy-is, din din i yedda ṛṛuḥ-is. Iqqim imir ittxemmim d yiman-is, immekta-d baba-s. Inna-yas: "Aziɣ win ur nettḥessis i yimawlan-is, ur tettgerriz tudert-is." Lammi yemṭel imir Nuja, iruḥ irra-d imawlan-is ɣer uxxam, ferḥen s yes mačči drus, imi temlal tasa d wayen turew. Ɛeddan kra n wussan kan, zewǧen-as deg taddart, ɛellen-as imir tameɣra n sebɛa wussan d sebɛa wuḍan, imi yeslek i lmut tlata iberdan, rnan dduklen akk at uxxam. D tayi d tamɛayt neɣ d tamacahut n Nuja. Uccen iruḥ aḥriq aḥriq, netta yewwet-aɣ-d s ikesman, nekkni newwet-it s yeɣsan. Tamacahut-agi newwi-tt-id deg udlis n Mass Muḥend Babu, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Tamɛayt neɣ tamacahut n leɣder. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Zik asmi llan luḥuc d iwaɣezniwen d tteryulat, illa yiwen wergaz d amerkanti, immar-d fell-as lxir d aya kan. Tamurt, azemmur, ttjur lfakya, lwiz, idrimen, lmal, kra yellan. Isɛa yiwen n leǧnan yezga-d berra i taddart, kul lxir deg-s illa. Tiẓurin, tteffaḥ, tifirest, lxux, d leǧnan-a akk i iḥemmel nezzeh deg wayen isɛa. Mi yelha deg leɛmert, iwala iman-is teqreb-d taggara-s, ijmeɛ-d arraw-is iweṣṣa-ten. Inna-yasen: "A tarwa, nekk aql-i qrib ad ken-ǧǧeɣ, ad ay-tɛahdem s Rebbi asmi ara mmteɣ ay tmeṭlem deg leǧnan-iw i ḥemmleɣ nezzeh." Arraw-is ssawlen-d akk, nnan-as: "Aha baba, ncallah mazal teɣzi n leɛmer, mazal lbaraka, ur ttxemmim ara akka." Ɛeddan wussan, amɣar yewweḍ leɛfu Rebbi. Arraw-is imir xebbren akk leḥbab-nsen d leḥbab n baba-tsen i yellan deg tuddar i sen-d-izzin, imi llan seg wid ittwassnen, sɛan leqder deg tmurt-nsen. Heggan-as-d imir timṭelt iwulmen azal-is. Dɣa mi d-iwweḍ lawan ad t-meṭlen, xedmen s lewṣaya n baba-tsen. Ɣzan-as aẓekka deg tlemmast n leǧnan-nni ɣef wacu i ten-iweṣṣa. Ssin akken mi t-meṭlen, uɣalen ɣer wexxam, msefhamen akken mkul tameddit ad t-iɛass yiwen deg-sen i wakken ur t-id-issalay ara waɣzen. Dɣa baba-tsen asmi yella seg zik netta d amberrez yid-s. Ula d tura mi yemmut, ẓran belli iḍ amenzu-ines deg uẓekka ad t-id-yaweḍ, ad t-id-issekfel, ad t-id-iɣez, ad t-id-issali, ur yettaǧǧa ara iɣsan-is ad rsen deg uẓekka-s. Ihi tameddit n wass-nni n tmeṭelt yakan, ikker-d umeqqran deg-sen, inna-yasen i wayetma-s: "D nekk ara iɛassen iḍ-ayi." Mi yebda yeɣli-d yiḍ, yewwi llamba yerna tamekḥelt, iruḥ ɣer leǧnan iɛuss awaɣzen-nni amer ad d-isekfel aẓekka n baba-s. Anagar i d-iɣli ṭṭlam, ataya yewweḍ-d waɣzen ismermuy, yewwi-d yid-s yiwen n zzhir, amzun tekker lqaɛa tleḥḥu. Mi d-iwweḍ ɣer tewwurt n leǧnan kan, izwar-it-id waḍu n llamba-nni texsi. Argaz-nni imir deg lxuf deg wacu i yella, ibda yettqerriṣ-as s rrṣaṣ mebla ma iwala-t. Yut alammi yekfa, iṭṭef-d imir abrid-is s trewla ɣer wexxam. Ula d awaɣezniw-nni daɣen ifka-tt s trewla, yugad ula d netta. Win iɛussen akken mi yewweḍ ɣer wayetma-s, inna-yasen: "Nɣiɣ-t umcum-nni, d acu kan texsi-yi llamba, ur t-walaɣ ara anda yeɣli." Taṣebḥit n wazekka-ya, ruḥen ad ẓren ma yemmut. Ufan-t akken i yebda yessekfal ẓẓerb-nni neɣ iqelleɛ-it-id, yesla-d kan i lbaṛud irwel. Iɛedda ikker-d wis sin deg-sen, inna-yasen: "Iḍ-ayi d nekk ara iɛassen." Akken kan yebda yetteɣlay-d yiḍ, ixdem akken i yexdem gma-s-nni ameqqran, iddem tamekḥelt yerna llamba, iruḥ ɣer tebḥirt neɣ ɣer leǧnan ad iɛass awaɣzen. Akken yebda yetteɣlay-d daɣen ṭṭlam kan, ataya yewweḍ-d uwaɣzen, yewwi-d yid-s zzhir d waḍu, dɣa llamba-nni texsi. Argaz Rebbi ixeyyes-as ɣer lǧiha n tewwurt-nni n leǧnan, iddem iman-is irwel. Awaɣzen-nni daɣen irwel ula d netta. Ittɣil iwala-t-id urgaz-nni iɛussen akken ɣef uẓekka n baba-s. Yugad ad t-id-iwet daɣen s rrṣaṣ am tikkelt-nni iɛeddan. Mi yewweḍ daɣen urgaz ɣer wexxam, inna-yasen i wayetma-s: "Abrid-ay dayen nɣiɣ-t, ur yettɛawad ara ad d-yuɣal. Tanezzayt ad tt-naf deg tafat." Tanezzayt neɣ taṣebḥit mi wwḍen ɣer leǧnan, ufan akken kan i d-iɛna ad d-ikcem, yesla-d i lbaṛud kan irwel. Iḍfer-itt akken wis tlata, akken wis ɣur-s, armi wwḍen ɣer wis sebɛa, d win i d amaẓuẓ deg-sen. Dɣa amecṭuḥ-agi yif-iten deg kra yellan, ama deg ṣṣifa, ama deg tebgest, ama deg tḥerci. Mi tewweḍ tmeddit, ikker fell-as iddem tamekḥelt, llamba, irna tasilt neɣ taccuyt, i wakken ara yerr deg-s llamba-nni ur tt-issexsay ara waḍu. Dɣa mi d-iɣli ṭṭlam neɣ talast, ataya yewweḍ-d waɣzen s usmermeg, iwwi-d yid-s zzhir, rrɛuḍ, aḍu. Argaz iffer iman-is, iqqim kan ixmet, ur yugad ara. Iǧǧa waɣzen-nni ikcem-d ɣer leǧnan. Iǧǧa-t lammi yedha deg usekfel neɣ deg tɣuzi uẓekka n baba-s kan, ikkes-as tadimt neɣ leɣṭa-nni n teccuyt, teffeɣ-d tafat deg-s. S wamek imir i d-iẓra waɣzen-nni s leqwa mi iqqers fell-as. Awaɣzen-nni imir irreɛreɛ, iṭṭef abrid d tarewla. Win iɛussen akken mi inuda ɣef umkan-nni, yufa idammen, iɛlem imir belli iḥuzz-it. Mi d-yuɣal s axxam, inna-yasen i wayetma-s: "Awaɣzen-nni yebɣan ad d-issekfel aẓekka n baba, atan jerḥeɣ-t, meɛna wissen ma yemmut neɣ ur yemmut ara." Mi slan akken wayetma-s, kecment tismin ɣer wulawen-nsen, bdan imir stehzayen fell-as. Nnan-as: "Amek yiwen am kečč ad tenɣeḍ awaɣzen? I yellan d irgazen ur t-nɣin ara, kečč ad t-tenɣeḍ." Win irra-yasen-d, inna-yas: "Ahaw kan, azekka ad twalim ma nɣiɣ-t neɣ ala." Azekka-ya tafejrit, ruḥen ɣer tebḥirt neɣ leǧnan-nni, ufan d tidet, awaɣzen-nni ijreḥ, isettbeɛ idammen. Kkren imir fell-asen, ṭṭfren lǧerra-s. Teddun, leḥḥun, leḥḥun, armi wwḍen ɣer yiwen weẓru d aberkan d ameqqran, ddaw-as illa yifri neɣ lɣar d alqayan. Ɣer daxel-is i terra lǧerra n idammen. Ikker umeqqran-nni deg-sen, issawel-d. Inna-yasen: "D nekk ara iṣubben ɣer daxel lɣar-agi waɣzen i ɣ-icewwlen." Iɛedda iddem-d amrar, yiwen n yixef-is ibra-yas ɣer daxel n lɣar neɣ yifri, ma d ixef nnaṭnin iqqen-it ɣer ufurek neɣ yiceg n ttejra i d-izgan zdat lɣar-nni. Ibda imir ittṣubbu s kra kra, armi yewweḍ ɣer tlemmast kan iwala tagnit d taberkant, yuggad yuɣal-d. Wis sin kifkif, win ɣur-s daɣen akken, lammi tezzi nnuba umecṭuḥ-nni, umaẓuẓ-nni. Iṭṭar ittṣubbu s kra kra alammi yersa ɣer lqaɛ. Taxxamt tamezwarut i yufa deg-s tameṭṭut tameqqrant n waɣzen-nni. Teẓra-t-id kan, tenna-yas: "Acekk-ik ay ilemẓi-yi, ur tthewwinit ara di ṭru yid-s wayen n diri." Tenna-yas: "Argaz-iw d awaɣzeniw, ɣur-k atan ad k-ičč, irni jerḥ-d iḍ iɛeddan." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "Ihi fell-as ay ttnadiɣ." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ihi d nekk i d tameṭṭut-is tameqqrant gar sebɛa tlawin i yesɛa, nettat ad tt-tafeḍ ɣer zdat." Ikemmel abrid-is ɣer tin ɣur-s, d ayen i s-d-tenna tmezwarut i s-d-tenna tis snat, akken i s-d-nnant akk, armi yewweḍ ɣer tis sebɛa, tenna-yas: "Acekk-ik ay ilemẓi-yi, argaz-iw d awaɣzeniw, ɣur-k atan ad k-ičč, yerna ijerḥ-d iḍ iɛeddan." Winna yerra-yas-d, inna-yas: "Fell-as ay ttnadiɣ." Tenna-yas: "Ihi ad tafeḍ deg Rebbi n tmeẓyant, ad k-d-yini yya nberraz, ad k-d-ifk ssif neɣ asekkin, tafust-is n wuzzal, lqeṭɛ-is neɣ ssem-is n wuffal, wayeḍ tafust-is n wuffal, ssem-is neɣ lqeṭɛ-is d uzzal. Kečč tixtir win yesɛan tafust n wuffal. Imi ara temberrazem, ad k-yini wwet neɣ ad wteɣ. Zwir keččini wwet-it d amezwaru. Efk-as yiwet n tyita uqerruy-is ad immet. Ɣur-k ad s-ternuḍ tayeḍ, mulac ad d-ikker." Mi yewweḍ ɣer texxamt-nni tis sebɛa, yufa-t deg Rebbi n tmeṭṭut-is tamecṭuḥt, ittnazaɛ, ittwaqreḥ deg lǧerḥ-nni. Inna-yas: "Teḍfreḍ-iyi-d ula ɣer da? Ihi tewwiḍ-d iman-ik ɣer lmut." Irra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "Ih, usiɣ-d ɣer lmut-ik." Irra-yas-d uwaɣzen-nni, inna-yas: "Ihi ad nemberraz." Issken-as-d sin lesyuf, inna-yas: "Xtir win tebɣiḍ gar sin-agi." Argaz iddem ssif-nni bu tfust n wuffal akken i s-d-tenna tmeṭṭut-is tis setta. Iḥettem imir f iman-is, izdi lqedd-is, ibedd-d, inna-yas: "Wwet tura neɣ ad wteɣ." Iwet-it urgaz-nni s yiwet n tyita, igzem-as aqerruy-is ɣef sin. Uqbel ad issufeɣ ṛṛuḥ waɣzen-nni, issawel-d, inna-yas: "Rnu-yi-d tiyita nniḍen." Inna-yas: "Ala, huzz qbel aqerruy-ik." Akken kan i ihuzz imir waɣzen-nni aqerruy-is, ibṭa ɣef sin izegnan. Azgen iɣli ɣer tama, azgen ɣer tama nniḍen. Ihi mi yettkel dayen awaɣzen-nni immut, iwwi-d tulawin-is i sebɛa ɣer tewwurt n lɣar, issalay-itent-id yiwet yiwet. Issuli-d tamezwarut d tameqqrant deg-sent, inna-yas: "Atta tmeṭṭut-ik a gma ameqqran." Irni issuli-d tayeḍ i gma-s-nni ddaw umeqqran, iṭṭfer-itent-id akkenni, tin ɣur-s i win ɣur-s, armi d-iwweḍ ɣer teqcict-nni tamecṭuḥt, d dɣa d tin akk i ifazen deg-sent. Inna-yas: "Ruḥ ad taliḍ." Tinna teḥrec, terra-yas-d. Inna-yas: "Ruḥ zwir ali kečč axir, mulac ad k-xedɛen wayetma-k mi ara walin ṣṣifa-w." Winna daɣen ikukra, yugad-itt ad texdeɛ-it ma yezwar ur tt-id-teṭṭafar-it ara. Iṭṭef deg wawal-is lemmi tt-id-issezwar nettat issuli-tt-id. Inna-yasen i wayetma-s: "Tayi d tameṭṭut-iw nekki." Ayetma-s mi s-d-ṭṭfen afus kan ssulin-tt-id, ufan-tt aziɣ tif-itent merra deg ṣṣifa. Ikcem-iten imir cciṭan, usmen deg gma-tsen, rḥan, mxeẓẓaren wayar-asen, msefhamen. Mi d-ittali imir gma-tsen, ǧǧan-tt armi d-iwweḍ ɣer tlemmast n lɣar-nni kan, gezmen-as amrar, iɣli-d ɣer lqaɛ irreẓ. Swaswa d ayen i s-tenna tmeṭṭut-nni-ines i s-d-iṭṭren akken i yeṭṭran. Txemmem kra n cwiṭ kan, tenna-yasen i wayetma-s urgaz-is, tenna-yasen: "Ttxil-wen, wexxret akkin, ǧǧet-iyi ad meslayeɣ kra d urgaz-iw." Widak ǧǧan-tt, fkan-as tagnit ad temmeslay d urgaz-is ɣef yimi n lɣar. Tenna-yas: "Ruḥ uɣal ɣer texxamt-nni anda i tt-tufiḍ akken, ad tafeḍ ɣef udekkan taxatemt." Adekkan deg uxxam n Leqbayel n zik, d ayen i llant tikwatin ddaw lekder, am akken d lbifi n tura. Tenna-yas: "Ihi ad tafeḍ dinna taxatemt, ddem-itt-id." Tenna-yas: "Ma tberneḍ ɣef tama tayeffust, ad d-iɣli wayen ara teččeḍ d wayen ara tesweḍ. Ma tberneḍ ɣer tama tazelmaḍt, ad d-iɣli wusu-inek d tduli-inek. Qqim din alma d asmi ara teḥluḍ akk ad tejjiḍ. Bren tikkelt nniḍen daɣen deg txatemt-nni, ad d-ɣlin sin n wakraren d imeqqranen. yiwen deg-sen d acebḥan neɣ d amellal, wayeḍ-nni d aberkan. Sɛan acciwen d ubrinen d iqeṭɛanen, ttnaɣen ass kamel. Ma yella d aberkan-nni i yenɣan acebḥan-nni, atan ad teqqimeḍ din i lebda. Ma yella d acebḥan-nni neɣ d amellal-nni i yenɣan aberkan-nni, neggez f uɛrur-is, teṭṭef deg wacciwen-is ad k-d-issufeɣ ɣer lberr. Xerṣum mi tfuk tmeṭṭut-nni awal-is, usan-d setta waytmaten-nni wwin-tt yid-sen. Ma d gma-s-nni amaẓuẓ iɣlin akken deg lɣar, yuɣal izzuḥub iman-is kra kra, kra kra, lammi yufa taxxamt-nni anda i tella akken txatemt. Dɣa ixdem akken i s-tenna, itteɣlay-as-d wayen i yuḥdaǧ. Ičča, iswa, issa, idla, ur t-ixuṣṣ ucemma. Ttɛeddayen fell-as wussan, iḥellu-d, ittejji-d kra kra. Ma yella d tameṭṭut-nni-ines teḥzen fell-as leḥzen d ameqqran. Seg wasmi i t-xedɛen wayetma-s ur tettett am medden, ur tettmeslay, ur tettaḍsa. Ma d ilusan-is kksen yemma-tsen deg leḥsab, ma d ilusan-is ḥesben yemma-tsen d ayen immut, kksen-tt akk deg wallaɣ-nsen. Tawaɣit akk i ten-tt-yugaren, d ameqqran-nni mi yebɣa ad yaɣ tameṭṭut n gma-s ameẓyan ad tt-irnu d tis snat. Meɛna nettat tegguma, tenna-yas a lukan ad yemlil igenni akked lqaɛa ur zewwjeɣ ara ɣef yiri n urgaz-iw. Yal tikkelt ara s-yini ad kem-aɣeɣ, ad s-taf ssebba, yal ass amek. Asmi dayen ijji, iḥla urgaz-is, tewwi-d s lexbar. Axaṭer nettat n twacult iwaɣezniwen, tečča di nnesnas, tḥuss-as. Tekker-d tanezzayt neɣ taṣebḥit, tessared, teqqen lḥenni, tbeddel llebsa, temceḍ acebbub-is neɣ acekkuḥ-is, teqqim tɛeǧǧer, tefreḥ d aya kan. Alus-nni-ines ameqqran ibɣan akken ad tt-yaɣ, mi tt-iwala akken iqqim iwhem. Ittɣil dayen teqbel ad taɣ-it tura. Izla azger, indeh i tlawin newwlent seksu, dayen, isseḥḍer-d tameɣra. Ihi yuɣ lḥal tanezzayt-nni neɣ taṣebḥit-nni, gma-s-nni amaẓuẓ illan akken deg lɣar iddem-d taxatemt-nni. Ibren-itt abrid kan ɣlin sin wakraren annect-ilaten, acciwen-nsen d ubrinen d iqeṭɛanen, ttemderdaren, ttemwaten wayar-asen ass kamel. Werḍin kan ikerri-nni amellal ifka-yas yiwet n tyita i uberkan-nni, iṭelq-it, inɣa-t. Argaz imir ineggez irḥel sufell ikerri-nni, iṭṭef deg wacciwen-is, ickenṭeṭ deg-s lemmi t-id-issulin i tmurt. Iɛedda iṭebber-d llebsa taqdimt ilsa-tt, irra iman-is d imṣerref neɣ d yir argaz, iṭṭef abrid-is ɣer wexxam s leḥzen d ameqqran ɣef wayetma-s i t-ixedɛen. Iwweḍ-d imir tameddit n wass, ibedd-d zdat tewwurt, issutur deg at wexxam ma la d-ssensen inebgi n Rebbi. Iffeɣ-d ɣur-s gma-s-nni ameqqran, dɣa ur t-id-iɛqil ara. Nni-as: "Ɛeddi, kcem-d ad teččeḍ imensi. Tesɛiḍ zzher ass-a d lferḥ-iw, wama tilaq ṭṭfeɣ-k s uɛekkaz." Gma-s-nni ameẓyan irra-yas-d, inna-yas: "Ala a sidi, ǧǧet-iyi kan ad ṭṭseɣ deg rrif-a ar d-yali wass ad kemmleɣ abrid-iw." Lḥaṣun lɣaci tetten imensi, tilawin sseɣratent, slulayent, tameɣra tgerrez d aya kan. Ma la d tameṭṭut-is akken kan i tt-id-twala teɛqel-it d netta, d argaz-is. D acu kan terra iman-is am akken acemma ur iṭri. Ma d wiyiḍ, yiwen mačči yeẓra d gma-tsen i d-yuɣalen. Mi tefra tmeɣra, ala at wexxam i d-iqqimen, iwala ssif-is irekkeẓ iɛelleq ɣer ssqef, seg wasmi t-xedɛen ur d-iffiɣ deg tjellabt-is, ula d netta yeḥzen fell-as. Kra kan akka iluɛa-t-id gma-s-nni ameqqran. Nni-as: "D acu i tesmuquleḍ akken ɣer ssif-ihinna?" Irra-yas-d gma-s-nni ameẓyan. Nni-as: "Awah, kra ur yelli, iɛjeb-iyi kan imi tgerrez lxedma-s." Irra-yas-d gma-s-nni ameqqran. Nni-as: "Wayi d ssif yiwen n ccmata, deg wasmi i iruḥ iḥṣel din deg tjellabt-is ur d-ikkis." Irra-yas-d gma-s-nni ameẓyan. Nni-as: "Awi-d akka tura ad ɛerḍeɣ ahat ad t-id-kkseɣ." Win inna-yas: "Ey, i yellan d irgazen ur t-id-kkisen ara, amyager am kečč ad t-id-kkseḍ." Inna-yas gma-s, nni-as: "Aha awi-d kan ad ɛerḍeɣ, yak ur nexṣir kra." Dadda-s ameqqran n imir ifka-yas-t-id-nni i wul-is. Win imir anagar i t-iṭṭef ijbed yiwet n tikkelt ikkes-it-id. Ayetma-s imir akken ma llan dinna bedden sbijjiwen ttemxeẓẓaren. Faqen imir aziɣ d gma-tsen i d-yuɣalen. Inṭeq imir inna-yasen-d, inna-yas: "Ay ixeddaɛen n Rebbi, akka i txedɛem gma-twen ah?" Irra-yas-d umeqqran-nni deg-sen, inna-yas: "Ay a gma, ɛfu-yaɣ necceḍ." Iɛawed isteqsa-ten-d, nni-as: "D anwa deg-wen i igezmen amrar?" Widak ttarran-as-d akk s yiwen wawal, qqaren-as kan: "Ay a gma, ɛfu-yaɣ." Dɣa nneḥcamen, ur ten-tuɣ ara ddunit deg wayen xedmen, sserxan akk i iqerray-nsen. Win imir iǧǧa-yasen-d awal. Inna-yasen: "Win ilhan ur t-ttbeddilen ara yir imdanen am kunwi. Ihi atan ɛfiɣ-awen i wudem n Rebbi, d baba d leṭwaf ur nednib ara." Ssin akkin, tameɣra tuɣal i netta, tameṭṭut-is teqqim ɣef yiri-s ur texdiɛ ara, tif setta yergazen ixedɛen gma-tsen n tɛebbuḍt. Akken kan i d-yuli wass, iwwi tameṭṭut-is iruḥ ibeddel tamurt. Ur s-ifki ara wul-is ad d-irr ttaṛ ad ten-ineɣ, yerna daɣen ur izmir ara ad iqqim zdat-sen ad ten-ittwali. Tamacahut-iw tefra, am uɛeqqa di tferka. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, nessaram teɛjeb-awen, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Ma tesɛim kra n tmuɣli fell-as, arum-aɣ-tt-id deg les commentaires. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki, neɣ d l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-ken deg lxir d lehna.